C'est bon, on l'enregistrement. L'enregistrement commence. Donc, je redis rebonjour à tout le monde. Donc, je nomme سي Ayman, Madame Fatma, Madame Senda, Madame Hinda, Madame Mariam, Mounib, il est toujours là, Madame Ahlem, سي Fathi, Madame Mounira. Voilà, donc bonjour à tous. مرحبا بكم في ال Summit of Educators مع coach مجدي بديرة. Merci beaucoup, مرحبا. La parole, تفضل. D'accord. Donc on va partager l'écran. C'est bon, vous voyez l'écran? C'est bon. Très bien. Très bien. Donc, مرحبا بكم dans cette formation-là. Donc, l'intitulé متاعها mieux se connaître, mieux comprendre les autres. Donc, c'est vraiment une formation très fascinante, que vous aurez une grande valeur ajoutée, Inch'Allah, après cette formation-là. Tout d'abord, je tiens à féliciter l'association Vision 2024 pour cette initiative. Déjà, c'est initiative, donc voilà, donc pour cette session اللي هي Summit of Educators اللي session هذه كانت فكرة Madame Ons Zahbi, que je félicite aussi, donc qui a fait de l'effort dans l'organisation de cet événement-là. Merci, coach Majdi. Et je vous rappelle que vous aussi, vous avez beaucoup de fait pour cet événement et c'est grâce en grande partie que, alhamdoulilah, on a réussi. Merci. Oui, Yatik Saha, on sait vraiment. Donc, tu as fait du vrai boulot, on va dire. Donc, tu as fait du vrai boulot. Très bien. Donc, donc, je vais poser des questions. Donc, je vais vous poser des questions. Et donc, qu'est-ce que ça signifie pour vous? Qu'est-ce que ça signifie pour vous mieux se connaître? Bien sûr, donc, le thème interne اليوم هو mieux se connaître. Donc, نولي نعرف روحي بالكدا et mieux comprendre les autres. Mais أنا نحب هنا قبل ما نبدا cette formation-là, اللي نسألك سؤال اللي تجاوبني عليه, qu'est-ce que ça signifie pour vous mieux se connaître? Donc, شنو هو اللي يمثلك mieux se connaître? Donc, bien sûr, نستناو إجابات من عند les participants. Donc, نحب نسأل السؤال هذا، نحب que j'aurai des réponses. بالنسبة ليك أنت، شنو يعني لك mieux se connaître? Bien sûr, la formation هذه, c'est pas la formation académique, c'est pas le cours magistral. Donc, cette formation-là, elle est basée plutôt sur tout ce qui est réaction, sur tout ce qui est interactivité, ما بيناتي أنا وما بيناتكم أنتم. Donc, l'expérience متاعي avec l'expérience متاعكم انتوما, le vécu متاعي avec le vécu متاعكم انتوما هو اللي باش يحصل لنا ال cagnotte الاخرانيه اللي باش نخرجوا بها من ال formation هذه. Donc, pour la première question, qu'est-ce que ça signifie pour vous mieux se connaître? Bon, مجدي عندي هنا des propositions. فما شكون يحب يتكلم؟ OK. Mieux se connaître, c'est savoir les potentiels cachés qui en soi. D'accord. Donc, savoir les potentiels qui sont cachés en soi. Donc, هذا شو مثلك mieux se connaître. Bien. شو عندنا آخر أنس؟ عندنا سي أيمن يقول معرفة الذات أكثر لتعيش أفضل. صحيح. Donc, معرفة الذات أكثر لتعيش أفضل. Donc, أنا نولي je me connais à fond. الحاجة اللي باش تخليني je change de vision. Donc, هذايا علاش كي قد ما نعرف روحي بالكدا قد ما الامور توضح لي اكثر، ما عادش نقعد نقول شبيني هكا، شبيني نتصرف هكا، شبيني قلت هكا، شبيني نتعامل بال façon هذا. Donc انا لهنا تولي عندي une vision beaucoup plus claire، تولي نعرف روحي وين ماشي بالضبط، اذا كان نوصل نعرف روحي بالكدا. شنو اخر؟ Madame Henda dit à partir des relations avec les autres. Donc, mieux se connaître à partir des relations avec les autres. Oui. À partir de des relations avec les autres. Donc, mieux se connaître, ça me facilite plus ou moins donc, les relations avec les autres. Oui. D'accord. Quoi d'autre? C'est ça. Madame Ahlem, mes points positifs et mes points négatifs. باهي. Donc, Madame Ahlem قالت لنا mes points positifs et moi mes points négatifs. نحب نبشرك حاجة مزيانة برشا، نبشرك بشرة خير مدام أحلام، que نحنا ك des êtres humains ما عندناش des points qui sont négatifs, mais plutôt عندنا des points qui sont à améliorer. Donc نحنا فينا كان الباهي وفما des points اللي كيما نقولوا نحنا ماهمش راكحين، donc هذيكم هما sont des points à améliorer باش نركحوهم كيما الحاجات المزيانه اللي فينا الاخرين. Quoi d'autre? Madame Mariam, c'est connaître mes pensées et mes émotions pour bien gérer. صحيح. Donc Madame Mariam قالت connaître mes pensées et mes émotions pour les bien gérer. Très bien. Donc Madame Mariam, نحب نقول لك à travers cette formation là, donc باش نحكيو على les émotions, donc the emotions, et on va voir donc comment les équilibrer. Donc comment gérer les émotions تاعنا. Bien. Quoi d'autre? Madame Fatma Achouri, être conscient de ses forces et ses faiblesses et comment gérer, toujours. Donc, être conscient de nos forces et de nos faiblesses et comment les gérer. Bien sûr, donc ديما نقول أنا حاجة très importante, c'est que لهنا باش نقيم روحي يلزمني ميزان، la balance. Dès que نطلع فوق الميزان نولي نعرف روحي قداش نوزن، نولي نعرف روحي قداش طولي، نولي نعرف روحي شنو يلزمني بالضبط. Donc لهنا نقول لك كلامك صحيح على الاخر. Donc لهنا mieux se connaître، نولي نعرف روحي بالقدا، donc عباره على طلعت فوق ميزان نولي نعرف les forces نتاعي ونعرف على شنو يلزمني نخدم بالقدا. Bravo. ما عندنا d'autres interactions, madame Ons? Oui, سي Fathi, bien déterminer les objectifs pour les planifier. Donc, سي Fathi يقول bien organiser les objectifs نتاعي et bien les planifier. C'est يعطيك الصحة زيد سي فتحي. Donc انتم كلكم ما شاء الله عليكم، يبان لي باش نستفيد منكم برشا durant cette formation là. Donc mieux connaître mes objectifs et les bien planifier. صحيح. Donc كي تبدا عندي un objectif, donc l'objectif هذا نولي نعرف كيفاش نوصل له، comment l'atteindre, l'objectif نتاعي. C'est vraiment très intéressant اللي قاعدة تقول فيه. Donc aussi on va voir des techniques. Quoi d'autre? سي أيمن الشابي، نفهم خاصة تصرفاتي وردات فعلي كأستاذ، علاش نتصرف هكا وإلا هكا، وشنو يلزمني نعمل باش نتحسن ونتقدم. Donc كيفاش يلزمني نعمل باش نتحسن ونقدم. Donc علاش تصرفاتي وردة فعلي، معناها ساعات الواحد يرد الفعل de façon inconsciente وما يعرفش علاش رد الفعل بالطريقه هذيك. Donc voilà, donc mieux se connaître, نولي نعرف روحي بالضبط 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 comment je me maîtrise. Donc وقتاش يلزمني نشد frein، وقتاش يلزمني mieux se connaître، وقتاش يلزمني نقول لا، ما يلزمنيش نتصرف هكايا، لا يلزمني نقف، يلزمني ما نقدمش في ثنيه هذايا خاطرها ثنيه ماهيش باهيه. Donc voilà, donc ساعات وقت اللي نقيم روحي نولي نعرف روحي بالضبط، وقت نولي نفهم روحي اكثر نولي نعرف روحي وين ماشي بالضبط، نولي انا نتحكم في روحي، نولي انا نعرف وين باش نهز روحي، ما عادش كلي روحي هي اللي تهز فيا. Donc لهنا mieux se connaître, donc انا باش نولي نعرف عباره على عندي une très belle voiture. و cette très belle voiture-là, c'est moi qui est le conducteur. ما عادش هي تهز فيا وين تحب هي، mais وليت انا نهز فيها هي وين نحب انا. Donc c'est ça, mieux se connaître. Bravo. On a d'autres interactions? Une autre, je crois que c'est la dernière. Se mettre à la place de l'autre pour mieux le comprendre. Mieux se connaître, قالت se mettre à la place de l'autre pour le mieux comprendre. Donc ça, c'est ce qu'on appelle Pour mieux comprendre les autres. Pour comprendre Les autres, هذه في ال volet الثاني, je crois. Pour comprendre les autres. Donc, هذي c'est l'empathie. لا لا, c'est pas le deuxième volet, c'est toujours le premier volet. Donc, mieux se connaître, c'est l'empathie, c'est se mettre à la place de l'autre. Peut-être donc هذايا أكثر نوظفوها في le deuxième côté. أما كي نولي نعرف روحي بالقدا، donc ما عادش ندخل في les préjugés, on va dire. Donc ما عادش نكون ياسر في les préjugés ونقول شبيه هكا، شبيه قال هكا. Mais اذا كان انا نقول se mettre à sa place, donc انا comment je vais réagir. Donc ok, d'accord, très bien. يعطيكم الصحه الناس الكل على l'interaction نتاعكم هذيا، وال interaction نتاعكم هذيا باش تفيدنا الناس الكل. Et c'est ça l'utilité de cette formation là، خاطر à travers l'interaction نتاعنا نحن الكل مع بعضنا، انا اليوم جيت باش نستفيد منكم، انتم جيتوا باش تستفيدوا مني، finalement الفايده باش تعم على الناس الكل. Ne vous inquiétez surtout pas. Donc الكلنا باش تعم علينا الفايده ان شاء الله. Très bien. Donc, deuxième question, بالنسبة لكم انتم، qu'est-ce que ça signifie pour vous mieux comprendre les autres؟ Donc, جاوبنا على la première partie, mieux se connaître، وتوا باش نجاوبوا على la deuxième partie. Donc نحب نشوف شنو اللي الحاجات الزيد المعرفي اللي عندكم على mieux comprendre les autres. سي مجدي مثال. مانيش نسمع فيك، سامحني، كنت نجم تعاود. Alors, les participants sont en train d'écrire, je crois. D'accord. ماهمش كيف كيف، هما فما différence زعما ما بين الاثنين ماشي. Mieux se connaître، نولي نعرف روحي بالكدا، mieux comprendre les autres ما نجمش نجاوبك عليها مدام مومز. خاطر vous savez quoi، moi je crois que mieux se connaître اصعب من mieux comprendre les autres، خاطر اذا كانت عدينا من الاولى الثانيه تولي ساهل. كانت عدينا من الاولى الثانيه تولي ساهل، bien évidemment. B, c'est la même chose que mieux se connaître, Mounib, d'après Mounib. D'accord, Mounib, on parle que non, c'est pas la même chose. Mieux se connaître et mieux comprendre les autres, c'est pas kiff kiff. Henda nous dit comment je peux réagir avec les autres. Donc comment Henda trouve comment réagir avec les autres. Ok, c'est bien. Quoi d'autre? Prévoir les réactions des autres. Donc, et, prévoir. Réguler et s'auto-réguler. D'accord, donc prévoir les réactions des autres. Très bien. Donc, c'est toujours dans mieux comprendre les autres. Donc, c'est bien. Comprendre les réactions. Oui. سي أيمن، معرفة الآخر، مشاعره، تصرفاته وردة فعله، فهمه في ذاته حتى ننجح في عملية التواصل والعيش معه في إطار ملائم. في الحقيقة في معرفة الذات معرفة الآخر، وفي معرفة الآخر معرفة للذات. في الفلسفة نقول الآخر مرآة الأنا. صحيح، donc الآخر مرآة الأنا. Vraiment اللي قالوا الكل très très logique. Donc déjà هي عملية تواصل وتخاطب قال هو. Donc c'est une communication. Donc on a la communication intrapersonnelle. Donc communication intrapersonnelle اللي هي mieux se connaître. Donc اللي انت تتخاطب وتحكي وتتفاعل مع ذاتك. Et la communication interpersonnelle اللي هي بينك انت وبين الاخر. Donc voilà. OK. Quoi d'autre؟ مدام أحلام، عدم الحكم على الغير قبل معرفتهم عن قرب. D'accord. مدام أحلام تقول عدم الحكم على الغير قبل معرفتهم عن قرب. Donc لهنا مدام أحلام تقول لك أنا إذا كان ما نعرفش العبد هذاك directement donc نجم ندخل في les préjugés ونولي ناخذ عليه فكرة اللي هي فكرة تكون غلطة عليه. Donc لهنا mieux comprendre les autres d'après مدام أحلام، نولي نعرفه هو بالكدا، نولي نعرف كيفاش طريقة التفكير نتاعو، ما عادش ندخل في les préjugés والاحكام المسبقة عليه. C'est bien, bravo مدام أحلام، يعطيك الصحة. Quoi d'autre؟ Madame Fatma, écouter activement et communiquer. D'accord. Madame Fatma قالت écouter activement et écouter. Donc l'écoute active, c'est vraiment clé من les clés اللي نجم يخلوني je comprends mieux les autres. علاش؟ على خاطر اذا كان هو يتكلم وانا نتكلم, donc y a pas une écoute active de ma part, ما نجمش نفهم الفكره نتاعو هو كيفاش يحب يقولها بالقدا. Mais mieux écouter, savoir écouter, donc une écoute active تخليني avec bien sûr des silences وكل شيء. Donc à chaque fois, donc نكون silencieux باش نخلي شخص الاخر يوصل الفكره نتاعو. Donc هذه تخليني نفهم الفكره نتاعو ب façon تحفونه على الاخر. Sinon اذا كان هو يتكلم وانا نتكلم, donc لهنا الفكره نتاعو ماهوش باش الفكره نتاعي انا مش باش توصل له, الفكره نتاعو هو ماهيش باش توصل لي زاد كيف كيف. Donc mieux comprendre les autres. Donc قالت لنا السيده الكريمه اللي كانت معنا, قالت لنا c'est l'écoute active اللي هي primordiale pour mieux comprendre les autres. Bravo. Quoi d'autre? C'est auto-réguler la relation avec l'autre et accepter les différences, d'après Madame Mariam. Bravo Madame Mariam. Donc régulariser شنو بالضبط بربي عاود لي؟ La relation avec l'autre et accepter les différences. Accepter les différences. Donc c'est vraiment très important زاد كيف كيف اللي قلته على خاطر accepter la différence de l'autre. Donc نحن لهنا في صلب الموضوع نتاعنا. Donc accepter la différence de l'autre. Mieux comprendre l'autre, ça veut dire accepter la différence de l'autre. خاطر انا وانت ماناش كيف كيف, donc فكرتي وفكرتك حتى كانوا يتقاربوا في الافكار ما ينجموش يكونوا فكره واحده. Donc ساعات بيناتنا نحن, donc ك des êtres humains, donc وذا تصير للناس الكل, تلقى مثال par exemple واحد يبدا يحكي الاخر يقص عليه يقول له c'est bon, c'est bon, علاش تكعرير زايد, donc c'est bon فهمت الفكره نتاعك, ويكملوا الفكره اللي هي في مخه, alors que حاجه غلطه على الاخر على خاطر كل واحد مسؤول على قراراته ومسؤول على افكاره. حتى الفكره نتاعي اذا كنت خليني نكملها حتى شي للاخر تفهمها بالقدا, تنجم الفكره نتاعي تكون قريبه للفكره نتاعك انت, ما تنجمش تكون 100%, خاطر اذا كان شد فكرتي انا هي فكرتك انت ما عادش نخمم خمم انت في بلاصتي وكهو. Donc زاد كيف كيف كلامك صحيح. Donc شنو عندنا اخر comme des interactions? Je fais le tour في les messages de Mounib, il a écrit pas mal de choses. Donc, le deuxième message est en rapport avec le premier. C'est la même chose que mieux se connaître, juste qu'on va essayer de comprendre les autres, leurs réactions. Bien écouter, tout en regardant le côté positif et acceptant les différences. Donc, il a résumé le tout. D'accord. Donc, Mounib يعطيه الصحة, donc il est en train d'être toujours actif في les formations نتاعنا وكل وقاعد يتبع في les formations avec son âge وكل avec اللي هو قاعد يخمم بالقدا. يعطيك صحة منيب, donc نقول لك بالتوفيق ان شاء الله وديما ان شاء الله تبعنا ومن حسن الى احسن. Donc c'est vrai اللي قلته الكل. Donc quoi d'autre? Madame Manel, comprendre l'idée de l'autre après une bonne interaction, écoute active, décodage des messages. Oui. D'accord. Donc, à travers le décodage des messages, le décodage de messages, هذه يلزمنا نسطروا عليها ثلاثة أسطرة. Donc على خاطر الكلها في ال message هذا. Donc le message, ال communication الكلها elle est basée sur le message. Donc directement إذا كنا نفهم بالقدا le message هذايا هو شنو بالضبط, je le décortique, donc نحلو ون bien sûr, donc dès que نفهم le message هذاك بال façon اللي هي تكون positive, على خاطر اذا كنت نفهم le message le خاطر ديما في le message فما deux côtés, فما côté اللي هي implicite اللي هي مبطنه نقولوا نحن, donc côté اللي انا نفهمها على زي ما نحب انا, وال côté l'implicite هذايا ينجم اللي نفهمه انا مش اللي تفهمه انت. Donc ساعات واحد يقول لك مثال par exemple البارح راني خرجت انا وسي فلان ومشينا عملنا قهوه ورانا في القهوه حكينا عليك ويضحك ويسكت معناها. Donc انت لهنا اعطاك un message et le message هذايا, donc c'est un message اللي هو implicite فيه برشا حاجات مبطنه متخبيه وماهوش ظاهر. Donc انت لهنا اذا كانك باش تسكت, donc باش تحط في مخك برشا حاجات اللي هما ينجموا كان يكون حاجات اللي هما غالطين. Mais le fait. Le message implicite هذايا ترجعه وتخرجه وتحطه ظاهر يولي un message explicite. Donc لهنا المبطن هذاك الكل عباره على غبره ونفضنا عليه الغبره. Donc انت لهنا ما تسكتش mais تقول اي مالا البارح كي خرجتوا وعملتوا قهوه وحكيتوا عليا اي شنو قلتوا فهمتني. Donc انت لهنا خرجت le message هذاك اللي هو كان implicite اللي كان فهمك وفهمه ما يكونوش كيف كيف ورجعته un message اللي هو ولا un message explicite واللي نحن الزوز نجموا نفهموه كيف كيف. Donc هذا هو يعطيك الصحة. Quoi d'autre, Ons? C'est tout pour l'instant. C'est tout pour l'instant. يعطيكم الصحة. Donc la question اللي من بعديك je vais poser: comment qualifiez-vous votre capacité à le faire? Donc لهنا, comment qualifiez-vous a priori votre capacité à mieux connaître les autres et à mieux se connaître? Donc انت لهنا باش نطلب منك وباش نطلب من كل واحد لهنا اليوم حاضر معنا. Donc on n'est pas assez nombreux. Donc mais نحب نطلب من كل واحد فيكم قداش يعطي روحه note من صفر حتى العشرة comme qualification de sa capacité à le faire. و bien sûr يقول لنا pour quelle raison. Donc توا نبداو نعطيو score كل واحد بينه وبين روحه يعطي score روحه من صفر لعشرة قداش يكاليفي روحه في ال capacité de mieux se connaître et mieux comprendre les autres. عندنا رباب. Oui, 7 sur رباب. 10. قداش رباب؟ 10. 8 عندنا 7 رباب منال 8 منيب. منيب قداش؟ 8. 8, ok. أيمن 5. 5 sur 10. Madame Mariam 8 et demi, Madame Henda 8. D'accord. Vous nous avez mis devant notre miroir. الصباح هكا توا تشقليبه كبيره مش تعمل انت باش. لا لا مش تشقليبه كبيره. Donc هذه mieux se connaître, mieux comprendre les autres. Donc لهنا ما فما حتى تشقليبه. Donc فما كان خير وفما كان باش نتعلموا برشا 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 حاجات مزيانين على الاخر. On ne peut pas faire face à nous-mêmes, c'est pour ça. نايد d'accord, ok. Donc مازال عندنا نوتات اخرين ولا؟ اي عمر 6 Fatma, ça dépend des cas, ça change. ماهوش stable. Voilà. Fatma, parfois 8, parfois 2, parfois 0. Fatma, Oui. parfois 8, parfois 2 et parfois 0. Ahlem, 5. D'accord. Ah oui. Madame Olfadridi vient de rejoindre la réunion. Anna مرحبا بها. Oui. Donc هذا هو. Ah, jusque-là, هذا هو. Jusque-là هذا هو. Donc يعطيكم الصحة الناس الكل. نحب نقول لكم اللي انتم كيما يقولوا شطر ال 150. Donc la moyenne, c'est 50. Donc c'est 5 معناها donc قلت لكم انا من صفر حتى العشرة. Donc la moyenne, c'est 5. La majorité انتم الكلكم فوق 5. Juste madame فاطمة قالت مرة 0 مرة 2 ومرة 8 هكا ولي مدام فاطمة. Donc نحب نقول لك مدام فاطمة, c'est que ما فينا حتى واحد zéro. Donc ما ينجم يكون فينا حتى واحد ك des êtres humains zéro. فما كان les morts اللي هما نجموا نعطيهم un score zéro على خاطر هما ils sont plus actifs. Mais par contre نحن ك des êtres humains ما فينا حتى واحد zéro وما فينا حتى واحد 10 زاد كيف كيف. Donc علاش؟ على خاطر 10 ما عادش ينجم يقدم في حياته. Donc لهنا 10 ما ينجم يخلط لها حتى واحد. Donc مادامنا نحن sur terre لهنا ديما chaque jour نقدموا في حياتنا. Donc 10 ما يخلط لها حتى واحد. Deux لا deux تولي لهنا راهو au-dessus de la moyenne. Donc ديما يلزمني نكون à peu près في ال moyenne ولا اكثر من ال moyenne شويه rien que باش تكون عندي motivation باش نجم نقدم في حياتي. Donc هذايا هو. يعطيكم الصحه الناس الكل على l'interaction نتاعكم. Donc on va commencer par cette citation. La citation هذيا قالها un philosophe. Le philosophe هذايا اسمه. Confucius. Donc c'est un philosophe هو Confucius, c'est un philosophe اللي هو un philosophe chinois. Donc اش قال بالضبط؟ قال on a deux vies, عندنا زوز حياة. Bien sûr ما احنا des croyants نقولوا عندنا زاد كيف كيف زوز حياة, واحدة donc في الارض لهنا وواحدة donc après notre mort وكل. Mais Confucius هذايا donc قال حاجة اللي هي bon انا واحد من الناس شفتها حاجة مزيانه على الاخر, اللي هو قال on a deux vies, la deuxième vie. نحبكم تركزوا برشا في ال partie هذايا. قال la deuxième vie commence le jour où on réalise qu'on n'a qu'une. Donc اش قال بالضبط هذايا؟ قال la deuxième vie هذايا وقتاش تبدا؟ تبدا le jour où on réalise, وقت اللي نرياليزيو اللي عندنا حياة واحدة. Donc la chose qui m'a étonné في ال citation هذايا اللي le philosophe هذايا, c'est un philosophe هو c'est un philosophe qui est chinois, donc Confucius اسمه, donc qui est mort en 479 avant Jésus-Christ. السيد هذايا مات عام 479 قبل ميلاد المسيح. Donc لهنا 479 السيد هذايا شوفوا شنو قال بالضبط. Donc السيد هذايا قال اللي deuxième vie نتاعنا نحنا تبدا le jour où on réalise qu'on a une. Le fait اللي انت tu réalises اللي عندك حياة واحدة, donc هذه حاجة اللي باش تبدلك حياتك. Qu'est-ce que ça veut dire؟ Ça veut dire que chaque seconde في حياتنا qui passe, elle est très très importante. Qu'est-ce que ça veut dire aussi؟ Ça veut dire que chaque seconde qui passe est irrécupérable. راهو كل لحظة في حياتنا تتعدى وتمشي رانا ما نجموش نرجعوها. شكون فينا اللي قاعد عامل un plan d'action لحياته وعارف وين ماشي réellement؟ شكون فينا اللي قاعد يحقق في أهدافه كما يحب هو ويشتي؟ شكون فينا اللي ماهوش قاعد عايش le jour au jour, قاعد ماكل شارب وكهو, كيما اليوم كيما غدوة؟ Le fait اللي تعرف اللي votre deuxième vie commence le jour où on réalise qu'on n'a qu'une, هذايا الكل باش يتبدل. شكون فينا اللي قاعد يقدم في حياته بال façon اللي هو يحب عليه ولا اللي يحب يوصل له؟ إذا كان نسألوا رواحنا une autre question: est-ce que نهار في تونس ونهار في الجابون يتعدى كيف كيف؟ بالحق est-ce que نهار في تونس ونهار في الجابون يتعدى كيف كيف؟ نسألكم الناس الكل, est-ce que جاوبوني oui ou non هكا هو هذا شنو نحب. Question ضحكتني خاطر جات في بالي هكا تخيلتهم كيفاش يجريو tout le temps. تخيلتهم كيفاش يجريو. Conséquent وقت يجري عندهم. Oui. Mais par contre نهار في تونس c'est 24 heures ونهار في الجابون c'est aussi 24 heures. Mais اللي مش كيف كيف ce sont les événements. Donc citation هذيا نتاع Confucius vraiment حاجة من وراء العقل. انا مانيش نطرح عليكم في les questions هذوما باش نصعبها عليكم, non, pas du tout. Donc انا اليوم juste نحبك تقف فوق الميزان, الميزان اللي حكينا عليه قبيله. Donc c'est vrai que نحنا في حياتنا donc عندنا برشا عباد qui sont, on va dire, donc عباد يعيشوا معنا qui sont toxiques. يجيوك العباد هذوما يقول لك يعرفك انت مثال par exemple ما تحبش تسمن, شو يقول لك هو directement؟ يقول لك اسمع والله نحسك سمنت النهارين هذوما. D'accord, انت وحدك وحدك تدخل بعضك وتقول يا ظهر لي تحليت انا في الميزان ووليت ناكل برشا بالحق عندي ولاو يلاحظوا عليا ويقولوا لي انا سمنت. ولا فما العباد اللي ما تحبش, اللي تعرفك انت ما تحبش تضعف, يراك وهو toxique يقول لك اسمع الحق الحق نحسوك راك ضعفت ضعفت على الاخر الايامات, وجهك تبق, فما يا اخي لاباس؟ عندك هموم، عندك مشاكل، donc انت في مخك directement عطاك une idée toxique اللي ماهيش ماشيه مع روحك انت كيفاش تحب. Mais هذايا اذا كانك انت تقف فوق الميزان وتعرف روحك قداش توزن réellement، تو حتى كان واحد يجيك يقول لك، يعرفك انت ما تحبش تسمن، يجيك يقول لك انت هك لاحظت عليك سمنت الايامات، تقول له لا، راني البارح بركه وزنت روحي، وكي زنت روحي نلقى روحي نقصت 2 كيلو، donc ميزاني باهي على الاخر. ولكن يجيك واحد يعرفك انت ما تحبش تضعف ويجيك يقول لك نحسك ضعفت برشا الايامات، وش بيك؟ عندك هموم؟ عندك مشاكل؟ Automatiquement خاطرك انت وزنت روحك، باش تقول له راني البارح ليه خويا، راني البارح وزنت روحي وطلعت فوق الميزان ونلقى روحي بالعكس زدت 2 كيلو. Donc هذه وقتاش باش توصل له؟ وقت اللي تطلع فوق الميزان. Donc وانا à travers cette formation-là نحبك تطلع فوق الميزان وتحبك تولي تشوف le monde autrement، وتحب ونولي نحبك تشوف la réalité نتاعنا. Donc il faut réaliser qu'on n'a qu'une seule vie. Donc à partir de cette formation-là, باش يصير لك un déclic في مخك. Et ce déclic, ال déclic هذا اللي باش يصير لك في مخك هو اللي باش يبدلك حياتك. Donc بينك انت اليوم قمت وحضرت ال formation هذه malgré اللي انت توا في vacances، وحضرت معنا ال formation هذه، وما بين غيرك توا اللي هو قاعد راقد، نبشرك اللي حاجه vraiment très importante اللي هي ta deuxième vie commence aujourd'hui à travers cette formation-là. مرحبا بكم. Donc, باش نتعداو ال slide هذايا، pour avoir réalisé qu'on a une deuxième vie، يلزمنا نخدموا على روحنا، يلزمنا نخدم على روحي. Donc يلزمني نخدم على les compétences نتاعي انا. Donc باش نوصل نخدم على les compétences نتاعي انا، نحبك à travers cette formation-là، من اللحظه هذيا باش نتخيلوا رواحنا الناس الكل اللي في ال formation bien sûr، من اللحظه هذه اللي نحن في bateau كما تشوفوا توا انتم في الفوتو هذه اللي قاعده قدامكم. تشوف فيها اونس la photo de la bateau؟ Oui, c'est clair. Du bateau. D'accord. Donc voilà. Donc باش نتخيلوا رواحنا من اللحظه هذه اللي نحن في bateau، واللي جانا ربان وقال لنا اللي ال bateau هذه رزنت برشا، واللي مرزنها هما الحاجات اللي في مخاخنا واللي ما عندهم حتى قيمه واللي ما عندهم حتى فايده. Donc انا توا باش نطلب منكم الناس الكل من توا باش نفرغوا مخاخنا من الحاجات الزايده الكل ونطيشوهم في البحر. Donc بينك وبين روحك، الحاجات الزايده اللي مرزنت لك مخك الكل باش تطيشهم في البحر. باش نطلب منكم زاده كيف كيف un maximum de concentration باش تنجم تعبي le maximum de valeur ajoutée à travers cette formation-là. Donc, الناس الكل اللي عنده افكار، اللي عنده حكايات في مخه، اللي عنده تخمم في تليفون، في كذا في كذا في كذا، هذاك الكل طايش عليك، سايب عليك منه، راه مش باش يزيدك حتى شيء. ال valeur ajoutée اللي باش تحصلها من ال formation هذايا vraiment باش تبدلك حياتك. Donc, pour ceux qui vont rester jusqu'à la fin de la formation, العباد اللي باش تقعد معنا jusqu'à la fin de la formation عندهم un e-book donc gratuit donc qu'on va diffuser après la formation هذه. Donc on va vous envoyer aux adresses mail نتاعكم. Le e-book هذا c'est un e-book qui est vraiment très intéressant اللي هو اسمه comment reprendre ma vie en main، كيفاش نعاود نخلي حياتي في يدي من الاول جديد. Donc هذا c'est un e-book qu'on va diffuser, c'est un e-book gratuit pour Christophe Pfeiffer. Donc c'est un coach, auteur et entrepreneur. Donc هذا ça sera une récompense pour العباد اللي باش يقعدوا معنا jusqu'à la fin de la formation. Donc voilà. ما قدمت لكمش روحي, donc voilà, نقدم لكم روحي توا. Donc je suis Majdi Bdira, je suis formateur certifié IFGV, Institut français de gestion de la vie. Je suis aussi formateur certifié CTHD, the Canadian Training Center of Human Development. Je suis le fondateur et directeur de l'Institut de formation professionnelle Reaching Goals. Je suis consultant auprès des entreprises et des cabinets de formation privés. Je suis coach professionnel certifié et le secrétaire général de l'association Vision 2024. Donc, الله غالب, madame ما قدمتنيش راك. Vous le faites mieux que moi, donc voilà. Bien. Donc, voilà. يقولوا la photo, c'est un bibliothécaire. Qu'est-ce que ça veut dire, un bibliothécaire? Donc vous voyez ma photo لهنا, la photo, c'est un bibliothécaire. قيمة التصويرة ماهيش اليوم، خاطر انت اليوم déjà بينك وبين روحك تعرف روحك، mais قيمة التصويرة بعد 3، 4 سنين، 5 سنين، تشوف روحك بينك وبين روحك تقول oui يا حسرة كيفاش كنت، كيما انا هكا يعني في التصويرة, comment vous me voyez, donc j'étais beau gosse وكل, voilà, donc. Bonjour وجماعة قالوا لك تشرفنا بك برشا, enchanté monsieur. يعطيكم الصحة انتم زاد. Donc voilà, ورايا انا vous voyez un éléphant, donc تشوفوا فيه l'éléphant هذا اللي هو ورايا؟ Oui. D'accord, في ال photo, c'est clair. نحب نسألكم الناس الكل, donc une autre question. نعرف روحي رزنت عليكم شويه ب les questions، ما بيه حاجه بيه باش نتعرفوا على بعضنا بالكدا. Donc نحب نسألكم، شكون فيكم ينجم ياكل فيل؟ شكون فيكم les participants اللي موجودين معنا اليوم ينجم ياكل فيل؟ Donc نستنى le retour نتاعكم. C'est vrai, question تضحك، اما ميسالش، اعطينا les réponses نتاعكم. انا باش نجاوب في الاخر باش ما ناثرش عليك. D'accord. عندي une très bonne réponse. OK. قال لك الاكل، تقصد اكل مادي والا معنوي؟ يعني انا ياكل، قلت شكون فيكم اكل مادي ولا معنوي؟ ليه اكل مادي مالا نقولوا. مادي، OK. Un éléphant en biscuit ou en chocolat et خاطرك. Pourquoi pas? انا نجم ناكل فيه على مده كبيره. انا نجم ناكل فيه على مده كبيره، OK. شنو اخر؟ Il me faut un mois, peut-être une année. OK, un mois, une année, ok. Voilà. هذو هما. D'accord, ok. وانتي أنس؟ Il me faut un mois, peut-être, si je peux, mais il me faut un mois, peut-être une année. Ah non, jamais. عندنا un jamais لهنا. Ah non, jamais, ok. هذه ما قطعتش كلمة l'impossible في ال dictionnaire نتاعها. Ah non, jamais. Oui, mais il y a une autre solution pour se nourrir. Ah. Oui, si il n'y a pas d'autre solution pour se nourrir. D'accord. Obligation. قالوا نتصور التونسي في رمضان نجم ياكل فيل. Bon, l'envie. التونسي في رمضان نجم ياكل فيل، bien. زعما يفيدني كي ناكل ولا على 100 سنة بالتقسيط. Réellement, si on veut, on peut. D'accord. إذا لحم مقابل للأكل علاش لا بالتقسيط، oui. أي. Voilà, donc. D'accord. فما شكون قال لي؟ فما شكون قال لا من الاول je crois، mais ما فماش هكا قطعيه من الاول شوي، بعد كي تخموا فيها. D'accord, très bien. Donc حياتنا هكا بالضبط، اذا كان تقول لي ما نجمش، عباره على حطيت obstacle لروحك وحطيت obstacle ليك انت معناتها finalement. Donc كي واحد يقول لك حاجه directement, donc حكمت وقلت لي ما نجمش. Donc اذا كان تقول لي ما نجمش، donc عباره على حطيت un obstacle لروحك. Donc انا لهنا, à travers cette formation là, je vous invite toujours à poser des questions. Tant qu'on pose des questions في حياتنا, tant qu'on aura des réponses, tant que le message implicite هذاك اللي حكينا عليه قبيله بالكل، إذا كان أنا je pose des questions راني نولي نقيم، et tant que نقيم نولي نعرف روحي، et tant que نولي نعرف روحي، donc تولي عندي ال capacité نتاعي، تولي عندي ال confiance en soi اللي هي باش تخليني je dépasse. Toutes les barrières كيما التصويره هذه اللي قاعدين نشوفوا فيها. Donc اللي على اليمين اللي en train de dépasser toutes les barrières، واللي على اليسار مازال يخمم ومازال يخزر لل barrière ويقول بينه وبين روحه: non, je peux pas franchir cette barrière là. Donc نحن هكا بالضبط ك des êtres humains, avant de dire ليه ما نجمش، ساعات واحد تقول له ليه directement يقول لك ليه ما نجمش. Avant de dire بينك وبين روحك ليه ما نجمش، خذ وقت، خمم، فكر et pose des questions et pose les bonnes questions et vraiment vous allez voir donc que vous allez dépasser les barrières اللي عندكم الكل كما في التصويره على اليمين. Donc on passe لل slide هذا. Donc ال slide هذا يقول لك qui nous sommes. نحن شكون بالضبط؟ انا شكون؟ انت شكون بالضبط؟ Donc mieux se connaître, mieux comprendre les autres. Donc يلزمنا نعرفوا التركيبه نتاعنا، يلزمني نعرف le cerveau نتاعي، يلزمني نعرف انا كيما قلتوا انتم قبيله الكل انا كيفاش نتصرف هكا، يلزمني نعرف وقتاش je me maîtrise، وقتاش ما يلزمنيش نخرج الكلام الخايب، وقتاش اللي ما يلزمنيش ننفعل، وقتاش اللي ما. Donc هذا الكل يلزمنا نعرفوا ديما. Vraiment ديما فما حاجه نقول عليها هنا. Donc وقتاش نجم maîtriser روحي كيما بالضبط النار كي تبدا تصير عرفوا شاعل par exemple. Donc اي واحد فينا لازم يعرفوا هذاك. الصوت يا مجدي، ركح الصوت شويه. بس الصوت شبيه؟ شويه هكا تخشخيش، ما عادش pour le micro ولا ركح الميكرو. ترى شوف هكا، c'est bon؟ C'est bon, ouais, ça va. Donc انا قلت لهنا donc يلزمني نعرف روحي بالكدا، donc يلزمنا نعرفوا التركيبه نتاعنا، يلزمني je maîtrise، يلزمني انا كيما نعطيكم un petit exemple كيما يقول لك par exemple النار وقتاش نجم تسيطر عليها، النار وقتاش نجمو نسيطروا عليها. Donc كي يبدا عندي مثال par exemple, je vais vous donner un exemple، كي يبدا عندي عرف وقيد، عرف وقيد مازال كيشعل، نفخه صغيره c'est bon، نفخه صغيره اي واحد فينا ينجم يطفي. Mais supposons que ما عادش عندي توا عرف وقيد يشعل، mais وليت عندي مخده تشعل بالنار. Donc المخده اللي تشعل بالنار هذيك شنو يلزمها لهنا باش نطفيها؟ النفخه اللي نفختها من الاول على عرف وقيد ما عادش باش تطفيها، بالعكس peut-être تنجم تزيد تشعلها خاطر باش نعطيها الاكسجين. Donc كان لهنا اللي كان عندي مخده قاعده تشعل، donc يلزمها سطل ماء باش يطفيها. Donc اذا كان عندي اكثر من مخده، donc عندي canapé يشعل وكل شيء، donc حتى سطل الماء هذاك ما عادش ينجم يطفيه، donc يلزمني un extincteur باش نطفي النار هذيك. اذا كان كل شيء، donc لهنا حتى l'extincteur هذاك ما عادش يطفيه، donc on doit faire appel للحمايه المدنيه. Donc لهنا حبيت نقول لك نحن ك des êtres humains نحن هكا بالضبط. وقتاش نولي انا je me maîtrise ولا je maîtrise الغش نتاعي، ال colère نتاعي، je maîtrise mes émotions وكل، وقتاش؟ وقت اللي نولي نعرف روحي بالكدا. Donc à travers cette formation-là, qui nous sommes، نوليو نعرفوا روحنا نحن بالضبط شنو بالضبط، ونوليو نفهموا زاد كيف كيف الاخر وتعامل كيفاش نجم نتعامل مع الاخر. Qui nous sommes? Nous sommes uniques. Nous sommes des personnalités uniques. Et chacun d'entre nous, il est unique. كل واحد فينا ما فماش خوه، ما فماش واحد اخر يشبه له. Peut-être هكا في الملامح نتاعو، اما كيف هو 100% ما فينا حتى واحد يشبه الاخر 100%. علاش؟ على خاطر notre personnalité, elle est unique. ال personnalité نتاعنا تدخل فيها l'éducation نتاعنا، تدخل فيها ال motivation de base نتاعنا، تدخل فيها l'environnement familial نتاعنا، تدخل فيها l'expérience نتاعنا. Donc l'expérience نتاع حياتنا، le vécu نتاعنا هذاك الكل، donc يدخل في ال personnalité نتاعي. فيها aussi l'environnement social, donc العباد اللي نخالطهم، donc هذيكم déjà عندهم influence على ال personnalité unique نتاعي. تدخل فيها les compétences, les formations, les compétences، شنو تنجم تعمل. Donc. Les formations هذوما, donc surtout les formations en soft skills, donc هذوما, donc tout ce qui est développement personnel عنده impact كبيره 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 كبيره, impact كبيره على ال personnalité نتاعنا, وتدخل فيها aussi l'environnement géographique نتاعنا, donc كل واحد منين جاي, donc l'environnement géographique نتاعو, donc هذاك زاد كيف كيف يحدد له هو la personnalité نتاعو et la perception à la réalité نتاعو هو. Donc هذا علاش كل واحد فينا ما ينجمش يكون كيف الاخر, donc كل واحد فينا il est unique. Déjà في l'environnement géographique ساعات تلقى مثال, par exemple هنا نحن مثال, par exemple نقولوا نحن توانسه بلاد واحده, mais par contre في l'environnement géographique تلقى ساعات فما كلام يتقال مثال par exemple في الجنوب ما يتقالش في الشمال, ولا اذا كان تقولوا انت في الشمال donc العباد تخزر لك خزره غريبه, يقول لا كلام مش باهي, ولا العكس et vice versa. مثال par exemple كلام يتقال في الشمال ما يتقالش في الوسط, ولا كلام يتقال في الوسط ما يتقالش في الشمال الغربي par exemple. Donc نحن لهنا هذيك الكل يدخل في ال personnalité unique نتاعنا نحن. هذيك علاش كل واحد فينا دوره هو il est unique. On c'est bon, تسمع فيا أنس؟ Oui, c'est bon. Oui, c'est très bien, ça va. Hein? Je suis en train de vérifier parce que je sens qu'il n'y a plus de son de votre part. Hein. Mais انت طمنتني لهنا قلت لي c'est bon. Non, ça va, ça va. D'accord, ok. Donc, كي نشوفوا ce diapo هذايا, donc la carte du monde. La carte du monde, c'est pas le territoire. اش معناها؟ معناها الانسان هذاك اللي هو على اليمين, اللي في التصويره تشوفوا فيه على اليمين, la perception نتاعو à la réalité يدخل فيها هذيك اللي تشوفوا فيه, هذيك ce qu'on appelle نحن les filtres. عندنا فلتر يا جماعه. نحن توا اليوم لازمك تعرف à travers cette formation là ال perception نتاعك à la réalité ماهيش هي بيدها نفس ال perception à la réalité d'une autre personne. انت كي تشوف حاجه وعبد اخر يشوف حاجه ما كومش تشوفوا كيف كيف. علاش؟ على خاطر قبل ما تجيك l'image هذيك وال vue هذيك وال acte هذيك اللي صار قدامك انت, فما des filtres تعدى على غربال وغربال واحد اخر وغربال واحد اخر, وكل واحد والغربال اللي عنده. من بعد شفت انت l'acte هذاك ولا l'incident هذاك, صفيتو بالغرابل اللي عندك هذاك الكل, la perception تاعك à la réalité اللي هي حاجه تصير اوتوماتيك في المخ. من بعد انت à travers الغربال اللي عندك هذاك وليت فهمت l'acte هذاك اللي صار هو شنو بالضبط. هذاك علاش on est différents l'un de l'autre. Donc par exemple لهنا كان تشوفوا عندنا des filtres. Les filtres هذوما فيهم les filtres, on va dire, neurologiques. عندنا ال filtre neurologique اللي نتوما قاعدين تشوفوا فيه لهنا. Donc c'est le filtre neurologique. Le filtre neurologique هذايا, le monde tel qu'il nous apparaît par l'intermédiaire de nos sens est le résultat des constructions propres à notre cerveau et à notre système nerveux. Donc, لهنا اللي يدخل في ال neurologique هو c'est notre système nerveux. الخلايا اللي تدخل فيها tout ce qui est خلايا عصبية ainsi de suite. Donc هذاك علاش ساعات وانت تحكي انت واحد automatiquement انت قلت كلمه حاجه كيف نحكي اللي انت في ال carte du monde نتاعك اللي هي عاديه وتتقال وما فيها حتى مشكله وكل شيء. Donc هو بالعكس في ال carte du monde نتاعو الكلمه هذيك ما تتقالش ولا حرام ولا مش باهيه ولا اللي هو. في ال filtre neurologique نتاعك انت كلمه تتقال عاديه قلتها عادي, في ال filtre de neurologique نتاعو هو لا ماهيش عاديه. ذاك علاش تلقاه وجهه حمار ودخل بعضه ودخل وتنرفز وتغشش ومشي وخليك, وانت هذا الكل ماكش فاهم علاش. على خاطر ال filtre neurologique نتاعو وال filtre neurologique نتاعك انت ما همش كيف كيف. فما le filtre اللي هو من بعد باش نشوفوا c'est le VAKOG. Le VAKOG هذا كان تشوفوا انت لهنا في العبد هذا، donc عنده ال vue, l'olfactif, l'auditif, le goût, le kinesthésique, et le kinesthésique, c'est par le toucher. ال VAKOG هذايا هو يعتمد على les cinq sens, les cinq sens نتاعنا، الحواس الخمسه نتاعنا نحن. En effet, nous percevons le monde qui nous entoure à travers de ce que nous voyons, الحاجات اللي نشوفوهم, de ce que nous entendons, donc الحاجات اللي نسمعوهم, de ce que nous touchons. Donc نحن لهنا رانا مختلفين، ساعات انت تتذوق حاجه، de ce que nous goûtons، تذوق حاجه انت وعبد اخر انت تعجبك، فما عبد اخر ما تعجبوش، فما sensation، donc انت حاجه تعجبك هو لهنا ما تعجبوش. Donc ريحه انت تشمها تقول محليها بنينه ريحه بارفان هذايا، mais par contre عبد اخر يشم الريحه هذيك وما تعجبوش. Donc هذيك علاش الفلتر اللي عندك انت هذيا le VAKOG وال filtre اللي عنده هو ما همش كيف كيف. Le VAKOG اللي هو مربوط بالحواس الخمسه، هاكا تشوفوه في التصويره لهنا: ال vue, l'auditif, olfactif, le goût et le kinesthésique. زيد كيف كيف قاعدين تشوفوا فما un filtre اللي هما غربال اخر اللي هو c'est le socio-culturel. Le socio-culturel هذا le filtre اللي نلقاو فيه nos croyances نتاعنا، نلقاو فيه nos valeurs نتاعنا، نلقاو فيه langage نتاعنا. Donc هذايا automatiquement, les différents peuples humains sur cette planète possèdent chacun une vision du monde اللي هي qui lui appartient. Donc مربوطة بالبلاصة اللي يعيش فيها، la façon de dire les choses. Donc varie مش كيما مثال par exemple، حتى كيما تقول انت مثال par exemple de dire bonjour. Dire bonjour مش كيما نقولوها في تونس، مش كيما نقولوها في Japon، مش كيما نقولوها في فرنسا، مش كيما نقولوها في les États-Unis. Donc socio-culturel هذايا مربوط ب tout ce qui est culture, tout ce qui est nos valeurs, tout ce qui est nos croyances، اللي نمنوا به نحن لهنا مش اللي يمنوا به غاديك، langage نتاعنا، اللغه نتاعنا مش كيما اللغه البرا، et ainsi de suite. Donc هذا زاد un autre filtre, c'est le filtre socio-culturel. ومن بعد زاد كيف كيف عندنا un autre filtre اللي هو c'est le filtre individuel. Le filtre individuel هذا ou personnel, généré par le milieu dans lequel nous avons vécu. كيما شنو les filtres individuels هذايا نتاعنا فيها تربيتنا كيفاش كانت، فيه l'éducation نتاعنا، donc فيه l'influence qui est exercée par nos parents. Donc نحن كي كنا صغار، donc par exemple nos parents, ils nous ont éduqués على حاجات نحب ولا نكره. Donc نحن في تربيتنا من 0 حتى ل7 سنين on a eu beaucoup de croyances, et les croyances هذوما فيهم برشا des croyances limitantes، مش على خاطر والدينا خايبين، لا، pas du tout، على خاطر هما مثال par exemple يحبونا وكل شيء، نجموا يكونوا زرعوا فينا une croyance اللي هي تنجم تكون une croyance limitante. نعطيكم exemple: par exemple فما طفل صغير امه كانت تحبه على الاخر وكانت ديما تحبه يلبس احسن لبسه. Donc كي كانت عندهم مثال par exemple cérémonie ولا حاجه، ولا ماشيين للعرس، ولا ماشيين للفرحه، ولا ماشيين لعيد ميلاد ولا حاجه، donc une cérémonie، donc كان هو يمشي حاسيلو ياخذ يلبس كيما تحب امه وكل شيء. Donc يمشي هو ديما للسبيدري هذاك يلبسو، عنده سبيدري spécial يموت عليه على الاخر. السبيدري هذاك donc فيه تصويره الميكي صاحبه اللي يموت عليه ويحبه بالكدا واللي هو مغروم به وكل شيء. Et malheureusement وقت اللي يلبس سبيدري هذاك ويمشي لامه ويقول لها: امي، شوف سبيدري هذايا مزيان؟ امه اللي تقول له، خاطر هي bien sûr تحب ولدها يلبس احسن لبسه وتحب ديما اللبسه نتاعو donc assortie. Donc امه شو تقول له لهنا؟ تقول له: لا عاش ولدي، بدل سبدري هذاك والبس الصباط اللي اخترته لك انا، اللي شريته لك، اللي يمشي مع qui colle avec اللبسه نتاعك. يقول لها هو: امي ليه، هذا نحبه انا، سبدري هذا اللي فيه ميكي وفي صاحبي وانا مرتاح فيه، ساقي مرتاحه فيه على الاخر، مش كيما هذاك اللي شريته لي انت جديد ويقلقني وكل. تقول له: لا، البس هذاك اللي شريته لك انا، خاطر كنت تلبس هذاك سبيدري اللي فيه ميكي راهم يضحكوا عليك العباد. Donc هو لهنا زرعت فيه une croyance limitante: يضحكوا عليك العباد. Alors que هو لهنا وهو صغير il ne réalise pas علاش العباد باش تضحك عليه وقت اللي هو يلبس سبيدري اللي فيه صاحبه ميكي. Donc لهنا من غير ما تشعر الام زرعت فيه ce qu'on appelle une croyance limitante. هذوما les filtres نتاعنا هما à travers les filtres نتاعنا هذوما اللي نحنا نغربلوا بهم وتبدا عندي perception على la réalité والفكره هذيك تجيني à partir من les filtres هذوما. Donc زاد كيف كيف فما le filtre de sélection. ال filtre de sélection هذايا donc, شنو le filtre de sélection? Donc, à partir le cerveau humain نتاعنا, le cerveau هذايا il va filtrer plus ou moins. Donc, le cerveau humain نتاعنا il va pas stocker toutes les informations, mais شنو باش يعمل بالضبط? Il va les filtrer. Donc ساعات انت تبدا تحكي انت واحد انت تحكي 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 معاه وهو ماهوش مركز مع الحاجات اللي قلت له انت عليهم, d'accord, وقاعد يفلتري اللي خي انت تغزر له تقول له لهنا c'est bon قاعد تسمع فيا وكل يقول لك اي c'est bon قاعد نسمع فيك, mais alors que هو ماهوش قاعد يسمع فيك. Donc لهنا في donc les filtres اللي قاعد نحكي لكم عليهم. Donc voilà, on est unique. ال filtre de perception, donc اللي عندنا اللي هو neurologique اللي هو على ال VAKOG اللي حكيت فيه قبيل الحواس الخمسه اللي هو على socio-culturel اللي جاي من ال culture نتاعنا وجاي من البلاصه نتاعنا وجاي نحن منين وزاد كيف كيف. Donc ال filtre de perception اللي هو individuel اللي كل واحد فينا اكتسبه بال les formations نتاعو اكتسبه بالخبره نتاعو اكتسبه بحياته وكل شيء. فما les filtres linguistiques اللي هما لهنا نشوفوا فيهم donc ثلاثه هذيكم اللي على اليمين اللي فيهم le filtre de sélection نلقاو فيهم filtre de sélection. Donc اللي كنت تحكي لكم توا عليه اللي l'être humain, le cerveau نتاعنا ما يبداش يستوكي في les informations الكل. Donc فما des informations qu'il considère اللي هما utiles يخبيهم والاخرين الكل وانت تحكي معاه تك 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 وهو déjà عنده فلتر مش قاعد يسمع فيك 100%, d'accord. وفما le filtre de généralisation. Filtre de généralisation هذه مهم برشا باش نعرفوهم les filtres هذو. Processus de généralisation اللي هو الحاجه من الاول par exemple تبدا صعيبه كيما مثال par exemple وانت صغير باش تحل باب كانت حاجه صعيبه عليك, mais le jour اللي حليت الباب هذاك, donc ça y est, c'est bon, donc وليت تعرف كيفاش تحل وتسكر الباب donc ما عادش يصعب عليك البيبان الكل وليت تعرف كيفاش تحلهم وتسكرهم. Donc هذا filtre de généralisation. ال filtre de généralisation هذا قد ما هو باهي نتعلموا به حاجات والحاجات هذوما نعيشوا بهم في حياتنا قد ما هو ينجم ينفلونسي علينا une influence négative. Par exemple اللي مثال par exemple ناخذوا كيما نقولوا نحن راجل ما لقاش كيما نقولوا نحن مثال في durant sa vie وكل شيء ما لقاش des bonnes relations avec des femmes ولا une femme اللي ما لقاتش des bonnes relations avec des hommes. Donc لهنا il va généraliser هي باش تقول لك مثال par exemple لهنا في مخك يقول لك رجال وزمان ما فيهمش امان. Mais par contre هي ça y est في مخها ولات تعيش بها هذيك. علاش ولات تعيش بها؟ على خاطر c'est le filtre اللي ولا يخدم عندها, c'est le filtre de généralisation. Donc عملت une relation ما لقاتش حظها relation ما لقاتش حظها, donc elle a généralisé. Donc هذه le filtre de généralisation اللي نحن نعيشوا به زاد كيف كيف واللي هو très important في حياتنا. Donc هو يقول لك il faut jamais généraliser. Donc ديما نقولوا ما نجموش نقولوا على عباد كل باهيين ولا عباد كل خايبين ما فماش هذا هما الكلهم باهيين ولا هذوما الكل خايبين, mais الباهي والخايب موجود في كل بلاصه. Et le dernier filtre باش نكملوا به, c'est le filtre de distorsion. ال filtre هذايا اللي تشوفوا فيه le troisième. Donc عندنا trois filtres linguistiques et trois filtres de perception. Donc هذا الفلتر اللي باش نكملوا به filtre de distorsion هذايا هو il déforme notre perception à la réalité. Donc هو le filtre هذايا il déforme notre perception à la réalité. ساعات واحد تلقاه beau gosse على الاخر ويقول لك ليه بدني ما خيبو وانا ما خيبني وحالتي مش عجبتني وانا نحس روحي متقلق وكل, mais par contre هو ال réel بتاعه مش هكاك بالكل. هو في ال réel بتاعه donc il est محلاه على الاخر ولا الا العكس. ولا ساعات واحد كيما نقولوا نحن le filtre de distorsion هذايا il déforme. Il déforme شنو؟ Il déforme la réalité. ساعات كيما نقولوا نحن مثال par exemple واحد ماهوش كيما نقولوا نحن بدنه il est bien formé واحد كل شيء، mais يشوف في روحه musclé، يشوف في روحه عنده قوه، يشوف في روحه ينجم معناتها lutter, ainsi de suite. Donc لهنا تشوفوا في اليمين بالكل، donc mon cadre de référence, le cadre de référence نتاعي انا et le cadre de référence de l'autre ماهمش كيف كيف. علاش؟ على خاطر le cadre de référence à travers ces filtres-là، كيما انا عندي les filtres هذوما الكل، كيما l'autre عنده زاد كيف كيف cadre de référence de l'autre. في ال cadre, mon cadre de référence باش نلقى فيه les pensées نتاعي، باش نلقى فيه les émotions نتاعي، باش نلقى فيه le comportement نتاعي، باش نلقى فيه mes compétences، باش نلقى فيه mes valeurs، باش نلقى فيه mes croyances, mon identité. البسمه نتاعك انت والبسمه نتاع اي واحد في الدنيا هذه ماهمش كيف كيف، d'accord? Très bien. Donc, باش نلقى فيه mes chemins de fonctionnement. وفي ال cadre de référence de l'autre, في ال cadre de référence de l'autre, باش نلقى زاد كيف كيف mes pensées, ses pensées, ما قلنا de l'autre, باش نلقى فيه ses émotions, باش نلقى فيه ses comportements, باش نلقى فيه ses compétences, باش نلقى فيه ses valeurs, ses croyances, son identité, ses relations و chemin de fonctionnement نتاعو. Donc التصويره هذيا تحينا على le VAKOG اللي قبيله قلنا فما filtre, c'est le VAKOG اللي هو باش نلقى فيه ال vision، الخزره نتاعك انت والخزره نتاع غيرك ماهمش كيف كيف. باش نلقى فيه le donc لهنا l'auditif، الحاجات اللي نسمعها، l'odorat، الحاجات اللي نشمها، le goût، الحاجات اللي نذوقهم، et le toucher. هذا ال filtre de distorsion اللي كنت نحكي لكم عليه قبيله، filtre de distorsion. Donc انت وغيرك تنجم انت تشوف قدامك، انت تشوف ta bonne forme، فما عبد اخر مثل par exemple في التصويره اللي هي على اليسار، المراه donc elle est maigre, mais تشوفي روحها donc سمينه على الاخر alors que c'est pas vrai. ولا عبد اخر donc اللي هو donc il n'a pas un corps اللي هو en forme وكل، mais il se croit اللي هو عنده un corps اللي هو bien équilibré, on va dire. Donc هذه الكل يحينا اللي انا وغيري ماناش كيف كيف ورانا ما نجموش نكونوا كيف كيف et chacun d'entre nous, il est unique. باش نعطيكم donc توا سؤال، سؤال هذايا تحفونا على الاخر، سؤال très important. Donc باش نسالكم à peu près بالنسبه لكم انتم le cerveau humain نتاعنا قداش يوزن من gramme؟ Le cerveau humain نتاعنا قداش يوزن من gramme؟ تسمع فيه؟ انس؟ Oui, Majdi. Donc, j'ai posé la question, le cerveau humain نتاعنا، le cerveau، المخ نتاعنا قداش يوزن من gramme؟ Combien ça pèse? On attend les réponses. D'accord. 500 grammes. 500 grammes, ok. من غير ما تحلوا جوجل عاد، ما تحلوش جوجل. لا لا، من غير ما تحلوا جوجل bien sûr، هكي على الطاير كما يقولوا. حكاية 850 جرام، هذه ما 850 جرام، عندنا اخر. حكاية 850 جرام. هيا يا جماعة les interactions نتاعكم راهي تفيدنا على الاخر. Peu importe شنو باش تقول لنا، mais juste نحبوا ناخذ فكرة. D'accord, ok. كيلو ونص. كيلو ونص، هذا حل جوجل apparemment هكا. بي donc le cerveau humain نتاعنا il pèse à peu près 1 kg 500. D'accord. Donc, 850. قداش؟ D'accord, très bien. Donc, entre معناتها فما 850 و فما 700. D'accord. Donc, le cerveau humain نتاعنا, le cerveau humain نتاعنا, donc نحبكم تركزوا على الاخر dans cette partie-là. Vraiment, c'est très important. Le cerveau humain نتاعنا, donc, il pèse à peu près entre 1 kg 500 kg ونص chez une personne adulte ou يوصل حتى 2 kg 300. Donc, vous voyez que c'est vraiment حاجة. ما تنجمش تتخيلها. تصور انت عندك كيلو ونص في راسك، معناها حاجه رزينه على الاخر. Mais bien sûr نحن ما نحسوش بالوزن هذا على خاطر le cerveau humain نتاعنا il flotte dans un liquide، واي حاجه كي تفلوتي في liquide تولي elle perd de son poids. Le cerveau humain نتاعنا هذا il contient 85 à 100 milliards de neurones، فيه 85 حتى ل 100 milliards de neurones. Neurones هما الخلايا ولا cellules nerveuses، هما الخلايا العصبيه نتاعنا نحن. Donc حاجه قويه على الاخر. Le cerveau humain est le seul objet sur cette planète qui possède la capacité de s'observer lui-même. الحاجة الوحيدة اللي في ال planète هذيا اللي qui possède la capacité de s'auto-observer هي le cerveau humain. ساعات بينك وبين روحك تقول شبيني هكا، شبيني قلت هكا، شبيني نتصرف هكا، شبيني عملت هكا. Alors que شكون اللي حاسب فيك هو انت، شبيني هذا شكون؟ هو انت بيدك. Donc le cerveau humain انت بينك وبين روحك قاعد تحاسب في روحك. Alors شكون اللي عمل les actions؟ هو انت بالضبط. في ال partie هذه نحبك تركز اللي العلماء قسموا le cerveau humain ل deux parties، ولهنا c'est vraiment très important باش تعرفهم، على خاطر كي باش تعرفهم باش تفهم روحك اكثر اكثر اكثر. Donc cerveau droite، فما partie اللي هي اسمها cerveau droite، اللي هي فيها tout ce qui est créativité، فيها tout ce qui est imagination. وقت اللي انت قاعد مثل par exemple نعطيك ورقه ولا feuille de dessin ونقول لك زين لي ولا لون لي ولا كذا، الحاجه اللي باش تعملها هذيك فيها créativité، فيها imagination. Donc هذيك وقتها انت تخدم فيها بال cerveau droite نتاعك. Donc انت لهنا يا اما tu vas fonctionner avec le cerveau droite ولا avec le cerveau gauche. D'accord? Donc نحن لهنا ك des êtres humains يا اما نخمم بال droite يا اما نخمم بال gauche. كي نبدا في ال créativité، كي نبدا في l'imagination، كي نبدا في ال rêve، وقت اللي نبدا نحلم بروحي بعد 3 بعد 4 بعد 5 سنين كيفاش باش نكون. Les émotions نتاعنا، المشاعر نتاعنا اللي فيهم la joie، la colère، فيهم ال mépris، فيهم rancœur، les émotions نتاعنا الكل الباهيين والخايبين وكل شيء. Donc هذيك وقت اللي نبدا في état émotionnel انا وقتها نخمم بال cerveau droite مش بال cerveau gauche. علاش؟ على خاطر le cerveau droite يخمم بال créativité و l'imagination و l'intuition وال rêve، les émotions وال perception sensorielle وكل، وال gauche يخمم بال logique وال calcul وال langage وال écriture وال rationalité وال individualité. اذا كان تراو لهنا فما حاجه très importante، اذا كان جينا نخمو ب cerveau برك par exemple، اذا كان جينا نخمو ب cerveau on va dire gauche هكا هاو logique، اللي يخمم بال logique رانا ما وصلنا لحتى شيء. واذا كان جينا نخمو ب cerveau droite هكا هاو رانا ما وصلناش للتكنولوجي هذوما اللي نشوفوا فيهم الكل. قال لي علاش؟ نجاوبك c'est très simple. اذا كان جينا نخمو بال logique هكا هاو الانسان ما عندوش جوانح، donc الانسان ما يطيرش، donc ما ينجمش يطير. Mais كي ولينا نخمم، ولينا الانسان يخمم ب les deux cerveaux هذوما، فما خمم بال droite، خمم في ال créativité وخمم في l'imagination، قال او مثلا كي جينا نحن العباد نطيروا، رانا نمشيو من دوله لدوله. Donc هذاك خمم بال cerveau droite، جا cerveau gauche اللي هو يخمم بال logique، قال توا الحلمه هذيا اللي حلمتها باش الانسان يطير ويولي se déplace d'un pays à un autre، on va la réaliser. بال logique comment on va réaliser؟ بال logique يلزمني loi نتاع l'attraction، وكيفاش يلزمني نعمل moteur، وال moteur هذاك يلزم يدور un certain nombre de tours اللي هما باش يخلقوا هواء وباش يدز المركبه هذيك وباش تولي un avion، باش تولي un avion plutôt، وباش تولي تمشي من بلاد. حبيت نقول لكم لهنا اللي نحن نخمو ب les deux cerveaux هذوما، و le cerveau droite اللي فيه الاحاسيس نتاعنا ومشاعرنا وكل شيء و les intuitions نتاعنا. Donc الحدس نتاعنا، ساعات واحد تلقاه تقول لي جا نمشي معايا نمشيو مثنية هذه، يقول لك ليه قلبي ما قال لي خير. ما فماش حاجه اسمها قلبي ما قال لي خير. اخي انت مشيت فيها ثنيه هذه ولقيتها ما تعديش ولا تعرفها انت قبل، يقول لك ليه مشي بالحدس نتاعو. Donc l'intuition نتاعو هذه، l'intuition و l'imagination وال rêve و tout ce qui est émotion. الكلهم نلقاهم في ال cerveau droit. ال logique وال calcul وال langage وال écriture rationalité قد ما تقرب لل logique. مثال par exemple نعطيك un autre exemple تفهم به اكثر. يقولوا تونسي يعيش نهار سردوك والباقي يعيش دجاجه هكا ولا علاش؟ C'est très simple. علاش؟ على خاطر هو وقت خدا شهريه donc عنده فلوس، donc ال cerveau droit اللي فيه tout ce qui est rêve و émotion وكل شيء، donc باش يقول له اي انت عندك فلوس توا اشتري هذيك اشتري هذيك اشتري هذيك، يبدا يشري فيهم الكلهم على بعضهم، ما يخممش في غدوه، OK ما يسالش غدوه نتصرف وكذا وكذا. Mais logique لهنا ما يقولش هكاك. Logique يقول عندي كيما نقولوا نحن، je vais dire n'importe quoi، عندي 500000، logique يقول 500000 باش نقسمهم شهر كامل، donc ما فما علاش باش نعيش نهار سردوك و10 دجاجه. Donc انا 500000 نقسمهم على شهر يطلع نهار بكذا، donc انا نعيش بكذا في النهار هذاك. ال logique قد ما تتبعه قد ما انت tu es équilibré. Le cerveau droit اللي هو فيه المشاعر والاحاسيس نتاعنا وكل شيء، قد ما تتبعه انت لهنا ما تلقاش روحك équilibré. كيما يجيك الطبيب لطف عليك ويقول لك voilà راهو لطف عليك عندك السكر وراك يلزمك ما عادش تاكل السكر بالكل. Donc انت لهنا يجيك شكون عنده عيد ميلاد ولا عندها عيد ميلاد تقول لك شد ال morceau gâteau هذا نتاع عيد ميلادي. انت توا لهنا كي باش تتصرف بالمشاعر نتاعك ولا حاسيستي ليه تو باش نحشمها اسمعوا ال morceau gâteau بنين على الاخر، ممكن انت لهنا باش تولي بالمشاعر ولا حاسيس تاخذ الجاتو هذاك وتاكلو اللي هو مش باهي لك ومش باهي للصحه نتاعك وانت déjà تعرف. اما اذا كان تحكم ال logique تقول لي ال logique يقول الطبيب قال لي ما عادش تاكل سكر، donc يعطيك الصحه وبارك الله فيك، انا je m'excuse باش نذوق منها شويه بركه، اما راهو الطبيب منع عليا السكر ويعطيك الصحه وبارك الله فيك. Donc قد ما تمشي بال cerveau logique نتاعك قد ما تلقى روحك اكثر stable، قد ما تلقى روحك احسن برشا، وقد ما تلقى روحك équilibré على الاخر. قد ما تمشي بالمشاعر والاحاسيس نتاعك، المشاعر والاحاسيس on va voir que يتبدلوا ما همش stables، mais par contre la logique وال calcul و l'écriture وكل شيء ils sont stables. في المشاعر والاحاسيس نتاعنا قداش من واحد حبيناه ومن بعديك كرهناه ومن بعديك نرجع نحبه ومن بعديك نرجع ما عادش نحملو et ainsi de suite. Donc هنا المشاعر نتاعنا ديما راهي ماهيش stable، mais logique يقعد ديما stable. هذاك علاش نحن ك des êtres humains ما نتحكمش في روحي باش نخمم اكثر بال logique ولا اكثر بال émotion، mais انا كي نولي نعرف روحي انا شنو بالضبط نولي نشد frein لروحي. ديما راهو le cerveau logique عباره على الطبيب هذاك اللي قاعد ي contrôler في الاخر، donc partie قاعده contrôler في partie واحده اخرى. Donc باش نعطيكم une petite vidéo. Donc باش نشوفوها هذايا نفهموا بها le principe اللي كنا نحكيو عليه. Donc voilà هذوما على le temps اللي نرجع لل vidéo. Donc هذوما l'échelle émotionnelle نتاعنا، فيه les émotions نتاعنا فيهم المشاعر الباهيين، فيهم المشاعر اللي هما ماهمش باهيين. Donc فما l'amour، فما la paix، فما la joie، فما la gratitude، فما ال passion، فما ال bonheur. كي نشوفوا يمشي ويهبط on dégrade donc l'échelle de nos émotions. فما ال courage، فما ال fierté، l'espoir، l'acceptation. بعديك نلقى المشاعر اللي هما ماهمش باهيين كيما l'ennui، l'agacement، l'inquiétude، ال blâme، la colère، la haine الحقد، la colère هو الغش، donc le rancœur الحقد، donc la honte et aussi la peur. Donc هذه c'est l'échelle de nos émotions. Donc باش نشوفوا une vidéo لهنا. الفيديو هذيا باش تفهم بها اللي انت réellement من بعد كي نحكيو فيها الفيديو. خلينا نشوفوا la vidéo ساعة. Oui, ça va. Juste Ah, c'est bon. Ah? ماشي la vidéo, juste. اي juste juste voyez l'écran وكهو معناتها le partage. Donc c'est bon, donc je peux lancer la vidéo. Ça va, ça va. Ok, c'est bon. Donc هذه الفيديو هذه باش نشوفوها donc 1 minute 20 et بعد la vidéo هذه باش نسألكم quelques questions. Voilà. D'accord. C'est bon. Donc, on se شفتوا la vidéo? Oui, on a bien vu le chat qui tourne avec la musique. La dernière question que je vais poser, شكون راه le chat était en train de tourner dans le sens des aiguilles de la montre, معناتها من اليمين لليسار, sens des aiguilles de la montre, كيما les aiguilles نتاع المونڨالة. شكون راه يدور من اليمين لليسار? Donc j'aimerais bien avoir vos interactions. ونحب نسألكم سؤال آخر، شكون راه chat هذايا يدور من اليسار لليمين؟ Donc, vous nous dites de gauche à droite ou de droite à gauche. Donc, droite, le sens de l'aiguille ou le contre sens. شكون راه يدور من اليمين لليسار وشكون راه يدور من اليسار لليمين؟ حاولي. ها؟ J'ai vu. اي اسمع اي les deux sens. هكا يعني. باهي، فما شكون راه يدور مرة هكا ومرة هكا. باهي، شكون راه يدور من اليمين كهو لليسار؟ Dans les deux sens, a priori. D'accord. الناس الكل dans les deux sens. Oui. Moi, j'ai vu dans un seul sens après. سامحني؟ On se صوتك مش C'est bon, encore les deux sens, on a كل. Moi, je dis que ça va ولا؟ مانيش نسمع فيكم. مرة يمين ومرة يسار، تسمع فيا مجدي؟ اي نسمع فيك تو خير شوية. اها باهي OK. باهي، فما شكون راه يدور من اليمين؟ Donc madame فاطمة قالت je suis concentrée sur l'orientation. هاي؟ تسمع فيا مجدي؟ Madame فاطمة قال je me suis concentrée sur l'orientation. باهي, ok, on va refaire la vidéo. On va refaire la vidéo, ouais. نعاودو نشوفوها من جديد. Donc 1 minute 20 كيما قبيله بالضبط، هي بيدها نفس la vidéo et c'est 1 minute 20. Donc فما شكون اللي قبيله راه حاجات وتوا راه حاجات différentes؟ Moi, oui. ها؟ تسمع فيا مجدي؟ ما؟ نسمع فيك توا شوية. هاي. باهي، قبيله كيفاش ريتو توا كيفاش ريتو؟ Pour ma part, بكري اليسار توا العكس. قبيله من اليمين لليسار وتوا العكس. D'accord. فما il y en a d'autres qui ont changé d'avis. Voilà. Oui, je ne suis pas la seule. سامحني؟ Oui, je ne suis pas la seule. برشا تبدلت. Je ne suis pas la seule. Vous n'êtes pas la seule et d'accord, ok. Donc لهنا شفنا نفس la vidéo pendant 1 minute 20 1 minute 20 كيما قبيله كيما توا، وشفنا قبيله حاجات وتوا شفنا حاجات. قبيله peut-être que ريتو دار من اليمين لليسار وما بدلش، توا ريتو بدل. Donc peut-être que قبيله ريتو من اليسار لليمين وتوا ريتو دار من اليمين لليسار. قبيله peut-être que ريتو بدل وتوا ريتو ما بدلش. Donc لهنا qu'est-ce que ça veut dire؟ Donc اذا كان جي فما un trucage au niveau de la vidéo، اذا كان جي فما un trucage au niveau de la vidéo رانا فقنا به، على خاطر اذا كان la vidéo هذا هو déjà فيه معناتها il est truqué، رانا فقنا به الناس الكل قلنا راه مثلا par exemple بدل في 1 minute 20، donc وقت اللي نوصل 1 minute 20 donc il va changer. Mais par contre لهنا نحن كنا نخزروا نفس الفيديو، قبيله ريت حاجات وتوا ريت حاجات، مانيش كان انا وحدي، انا واللي معايا. Donc لهنا شنو l'interprétation نتاعكم للفيديو هذا؟ Madame Fatma dit on a fixé un objectif de visualisation et la perception. D'accord. Donc, حطينا فكرة في مخاخنا في الأول، donc d'accord. أنا باش نقول لك فكرتي أنا للفيديو هذايا، الفكرة نتاعنا c'est que nous pensons parfois cerveau droit et parfois cerveau gauche. في مخك انت وقت اللي كنت تخمم cerveau droit هو كان يدور من اليمين لليسار. اذا كان قعدت انت تخمم ب cerveau droit في مخك هو يدور من اليمين لليسار. Donc lorsqu'il a switché وحده وحده ولكن يدور من اليمين لليسار وبدل ولا العكس، donc انت في مخك في تفكيرك tu as switché وحدك وحدك، المخ il a switché tout seul، مش انت تتحكم فيه، donc هو يتحكم في روحه. Donc مره نخمو باليمين ومره نخمو باليسار. Donc c'est l'interprétation à cette vidéo-là. توا لهنا باش نعمل لكم un test. Et le test هذايا donc كيما حكينا قبيله، donc لهنا vous voyez que le cerveau gauche il s'intéresse aux détails, le passé futur. Donc le passé futur rappelle aux tâches, monotâche, ou le droite هو vision عنده vision globale, moment présent, connexion à tous, énergie et autres. Donc زاد كيف كيف لهنا. Donc le cerveau gauche, donc اللي نشوفوه هو c'est traitement linéaire, يفهم كان ال calcul. Cerveau gauche تسمع فيا؟ نسمع فيك. D'accord. محلول. اي donc لهنا le cerveau gauche c'est le traitement linéaire. Donc وقت اللي انت تبدا تحسب ولا تعمل في calcul ولا في حاجه، donc انت وقتها vous êtes en train de penser بال cerveau gauche. وبال كي تبدا تخمم بال émotion نتاعك، donc كي تبدا تخمم بال émotion نتاعك، donc انت وقتها تخمم بال cerveau droit. هذاك علاش nos élèves قداش من واحد فينا وهو يدخل لل devoir par exemple باش يعدي devoir وهو محضر على الاخر، mais يتبلوكا ويتبلانتا وما يلقاش المعلومات. Donc قداش من واحد فينا دخل وهو محضر لل devoir و finalement donc ما لقاش المعلومات اللي حفظهم الكل ولا حضرهم الكل، ومن بعد ديك ما خداش une bonne note. علاش؟ Pour la simple raison اللي هو le cerveau droit نتاعنا هو في tout ce qui est émotionnel, tout ce qui est émotion. كي ندخل انا معمل على ال devoir هذيك برشا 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 على الاخر، ودخلت لل devoir على خاطر باش نفرح امي، باش نفرح دارنا، باش نفرح انا، باش مربوط هذيك ال devoir هذاك مربوط بالنجاح نتاعي انا. Donc انا دخلت لهنا لل devoir هذاك بحاجه اللي هي émotion. و tant que انا دخلت لل devoir هذاك بال émotion، وليت دخلت لل devoir هذاك بال cerveau droit نتاعي. Mais par contre المعلومات اللي حضرتهم واللي فهمتهم واللي عملت عليهم برشا des exercices وكل شيء، هذيكم المعلومات الكل محطوطين في ال cerveau gauche، على خاطر ال cerveau gauche هو اللي فيه le traitement linéaire. اذا كان انا دخلت لل devoir بال émotion وانا خايف ولا انا فرحان باش نفرح شكون ولا انا خايف لا ناخذ فيه une mauvaise note، وداخل بالمشاعر والاحاسيس نتاعي، donc مانيش باش نلقى المعلومات rien que على خاطر المعلومات الكلهم محطوطين في ال cerveau gauche. عباره بعثته باش يلوج في معلومات مش في ال case اللي فيها معلومات، انا داخل بال émotion نتاعي. Donc لهنا les deux cerveaux, que ce soit cerveau droite ولا cerveau gauche، هما زوز ils fonctionnent en collaboration. فماش فينا واحد يخمم باليمين بركه وما فماش فينا واحد يخمم باليسار بركه، نخمموا بهم زوز، mais les deux en collaboration يخدموا. Donc توا لهنا سامحني. Une question. نجم؟ Y a-t-il une différence pour les gauchers، يعني les cerveaux gauches، الناس اللي plutôt cerveau gauche، فما فرق معناتها، فما انواع من ال gauche؟ فما انواع من ال gauche؟ لا، فما يا اما تخمم بال gauche يا اما تخمم بال droite. Donc يا اما باش تخمم بال traitement linéaire، attention aux détails، بال traitement analytique، بال résolution par la logique، بال séquentiel. مثال par exemple ساعات تبدا تذكر، مثال par exemple عيد ميلاد، تذكر des dates وكل شيء، هذيكم كلهم تذكرهم بال gauche et non pas par le droit. باش نعمل لكم un petit test، باش à travers ce test-là كل واحد فيكم finalement باش يعرف انه هو le cerveau dominant اللي هو qui le domine، على خاطر généralement donc هما زوز يخدموا collaboration، mais parfois نلقاو un cerveau qui domine l'autre, d'accord? Donc je vais lancer le test هذا. Ce qui m'intéresse، كان عندك باش تحسب ولا عندك ورقه و stylo. Donc راهو في ال test هذه ما فماش une bonne réponse، ما فماش une mauvaise réponse، juste tu dois noter le score نتاع ال réponse اللي باش نعطيه لكم بعديك. Donc انت نحن لهنا on va commencer un test. Par exemple باش نعطيك انا des choix، اذا كان انت اخترت مثال par exemple choix 1، choix 2، اذا كان اخترت انت le choix 1 باش نعطيك score نتاعو، مثال كيما نقولوا نقول لك قيد 10 نقط. اذا كان اخترت le choix numéro 2 باش نقول لك قيد 5 نقط. ما فماش راهو 5 خير من 10، لا، انت tu dois être honnête, tu dois noter le score هذاك اللي جاوبت عليه انت في ال question هذيك. Il n'y a pas une bonne ولا mauvaise réponse في ال test هذا, d'accord? Donc juste باش نحصلوا score، score هذا باش نفهموا به c'est quoi notre cerveau dominant, est-ce que اليمين ولا اليسار. واضحه كفكره؟ واضح واضح، c'est très clair. Bien, donc ننطلقوا avec ce test. Donc le test يقول لنا quel est ton cerveau dominant, est-ce que c'est gauche ولا droite? Donc, قال لك عندنا 8 questions et note tes points puis totalise. Donc, أي question بعد باش نعطيوك score نتاعها، تقيد score ومن بعديك on fait le total. On va commencer. Donc, قالنا لهنا dans cette première question, il n'y a pas de bonne ou la mauvaise réponse. ما فماش une bonne réponse ou la mauvaise réponse. الكلهم ça reflète من بعديك انه votre cerveau dominant. تنجم حتى تلم score ومن بعديك تنعطيك le résultat، تنجم حتى ما تقولنيش على ال résultat. Donc حاجه بينك وبين روحك ما يصيرش. اما لهنا sois rapide، كون rapide et retiens la première réponse qui te vient à l'esprit. Donc juste كون rapide وقيد la première réponse اللي جاتك في مخك. La couleur de ce mot هي شنيا؟ اول ما قلت la couleur الحاجه اللي جاتك directement قدام عينيك، est-ce que bleu ولا روج؟ اذا كان bleu، اذا كان حطيت اول حاجه في مخك هي bleu، tu vas noter 30 points باش تقيد 30 نقطه، واذا كان اول حاجه ريتها c'est le rouge، تقيد 10 points. Bien sûr باش 30 خير من 10، نجم يكون العكس، نجم يكون كيف. بعد اللي يهم هو c'est le résultat de ce tour. Donc قيدنا الناس الكل، c'est bon. Donc on passe à la deuxième question. تقيد يا 30 يا 10، انت شنو ريت بالضبط؟ Donc, question numéro 2, que préfères-tu? يا اما l'art ولا اما la science. اذا كان اخترت l'art، tu notes 30 points، واذا كان اخترت la science، tu notes 10 points. Le désordre، الدنيا وقت اللي تبدا داخله بعضها، ماكله بعضها. Donc le désordre, donc tu peux vivre avec ça، تنجم تعيش بيه، تنجم تعيش هكا، donc tu notes 20 points. Tu ne supportes pas، ما تنجمش تعيش هكايا وما تحملش باش تنجم تكون تعيش هكا، donc tu notes 10 points. Voilà، c'est ta vie، donc tu notes 30 points. Donc c'est كيف لهنا راني نقول لكم، تقولوا تو انتم بينكم بين روحكم فما عباد، فما une catégorie، يقول لك اخي فما شكون ينجم يعيش هكا. Si نحب نقول لك اللي فما عباد que انا وحدي نعرفهم، هما ils sont des artistes هكايا في بخاخهم ويعيشوا هكا normal عادي. Donc انا تقلقني على الاخر، mais هما عادي على الاخر، ما يتقلقش حتى كان يجي ضيف ويلقى دارو هكا. Donc لهنا اذا كان حطيت tu peux vivre avec ça، tu notes 20 points. ما فيناش واحد باهي واحد خايب، c'est une façon de voir les choses. Donc si اذا كان حطيت tu peux vivre avec ça، tu notes 20 points. اذا كان حطيت tu ne supportes pas، tu notes 10 points، 10 نقاط. واذا كان حطيت c'est ta vie، تقيد 30 نقطة. On passe à la question suivante. Donc que préfères-tu؟ شنو الحاجة اللي تحبها؟ Est-ce que les romans، الكتب، وصل روحك بينك وبين روحك وقتاش اخر كتاب قريته في حياتك؟ Donc ما نتصورش que المعلومات اللي موجودين في الكتب ما يفيدونا بحتى شيء، donc يلزمنا ديما نقراو des romans. Que préfères-tu؟ Est-ce que tu préfères les romans ولا les bandes dessinées، ولا صور متحركه، ولا les films تاع les bandes dessinées، ولا tu préfères les deux؟ كان حطيت les romans كهو، vous notez 10 points. إذا كان حطيت les bandes dessinées، تحط 30 points. وإذا كان حطيت les deux، vous notez 20 points. On passe à la question suivante. Choisir un métier parmi les suivants. Il y a un designer, ou un homme d'affaires, ou la femme d'affaires, vétérinaire, ou la scientifique, enseignant, ou la enseignante, ولا نقولوا راكم بيناتكم يزيدنا من التعليم، OK، ولا الا avocat ولا الا avocate. À vous de juger. Donc, إذا كان حطيت designer، tu notes 30 points, homme d'affaires, femme d'affaires, vous notez 10 points, vétérinaire 20 points, scientifique 10 points, enseignant, enseignante, vous notez 30 points, avocat ou avocate, vous notez 10 points. Maintenant, que vois-tu en premier؟ شنو الحاجة الأولى أول ما أنا باش نحط لك التصوير هذا اللي ريت؟ Donc, إذا كان ريت une femme, vous notez 30 points. إذا كان ريت un homme, vous notez 10 points. إذا كان ريت زوز, vous notez 20 points. Question suivante, question numéro 7. إن شاء الله, comme vous avez noté vos points. Donc, on passe à la question suivante, question numéro 7. Ici, que vois-tu en premier؟ توا انا باش نوريك تصويره وشنو الحاجه الاولى اللي ريتها ولا جات في مخك. Donc, يا ريت un cercle ولا un gribouillage. Un gribouillage, ça veut dire حاجه داخله بعضها على الاخر ولا les deux à la fois. Les deux à la fois معناها un cercle plus un gribouillage. إذا كانك حطيت un cercle, vous notez 10 points, gribouillage 30 points, ولا les deux à la fois, vous notez 20 points. C'est bon, est-ce que vous avez noté? Donc, on passe à la question numéro 8. Et c'est la dernière question, bien sûr. Donc, لهنا شنو ريت بالضبط؟ Est-ce que ريت deux hommes, زوز رجال, ولا un vase, vase, ولا les deux à la fois؟ في le résultat حاجة ديما فما ديما la curiosité, donc on a incité la curiosité chez vous et bien sûr حاجة جات بطبيعتها ماهيش مدروسة ولا ماهيش, c'est pas voulu. Oui. Bien sûr, on le sait, bien sûr. D'accord, je suis. Merci pour vos efforts. سامحني؟ فرحانين الجماعة بال formation على الآخر، عجبتهم يعطيك الصحة يشكروا فيك، أما يحبوا يعرفوا نجحوا ولا هما بدو نجحوا. لا لا، الكل ناجحين، لا بقدرة ربي الكل ناجحين، donc voilà. Donc تنجم كان تحضر les slides عندك تقرا لنا على الاقل، ما نعرفش نجمو نستناو يا مجدي توا يا مجدي. سامحني؟ ما عادش نجمو نستناو، نحبو نعرفو. تستناو. OK. Donc juste لحظة. Donc نمشيو directement لل le résultat. Le résultat, donc قال لهنا donc في le résultat du test que donc le résultat de test, donc كيما حكينا انا ولا كيما حكينا قبيله الكل, cerveau gauche, cerveau droite. قلنا le cerveau droite اللي هو tout ce qui est analytique et le cerveau gauche اللي هو tout ce qui est calcul, donc tout ce qui est logique, tout ce qui est structuré, sens de détail, rationalité. وقلنا اللي le cerveau gauche, plutôt droite, اللي هو فيه tout ce qui est créativité, فيه tout ce qui est intuition, فيه tout ce qui est imagination et tout ce qui est artistique. Donc بالنسبة لل score، بالنسبة لل score إذا كانك 100 points ولا أقل، donc كانك 100 points ولا أقل، أنت vous êtes 80% cerveau gauche et 10% cerveau droite. Donc في résultat زاد قلنا كيف كيف اللي entre 110 à 130 points, mais بين 110 et 130 points, vous êtes 70% cerveau gauche et 30% cerveau droite. Donc vous pouvez noter, mais بين 110 à 130, 70% عندي في cerveau gauche et 30% عندي في cerveau droite. قلنا entre 140 à 180, entre 140 à 180, Vous êtes à 50% cerveau gauche et 50% cerveau droite. Je suis en train de noter le chat. Je suis en train de noter le chat. عاود سامحني مش نسمع. Je suis en train de noter le chat. صوتي انت قاعده نكتب فيه. Allez-y. نعاود لكم le score. Donc, عندنا توا من 110 ل 130, 70% gauche, 30% droite. هكا ولا؟ صحيح. Voilà, هذا هو. من 180. 140, من 140 حتى ل 180, vous êtes 50% gauche et 50% droite. Oui, شو عملنا في حكايه ال 50 50 50 شنو هي تحليلها؟ 140, entre 140 et 180, c'est 50-50. Entre 190 et 210, يولي 30% gauche et 70% droite. يولي 70% gauche. يولي 30% في ال gauche et 70% في ال droite. هذا إذا كان ال score نتاعو entre 190 et 210. 190 حتى ل 210. Oui. ما بين 220 ou plus, 220 ou plus, donc ça sera 10% cerveau gauche et 90% cerveau droite. Donc, هذوما les scores نتاعكم. Donc انتم توا لهنا تولي à travers ce score là تولي تعرف روحك انت وين بالضبط. Donc شنو le cerveau dominant اللي عندك ولا est-ce que vous êtes équilibré 50-50 ولا عندك un cerveau اللي هو كي يمشي généralement كي يبدا واحد émotionnel اكثر. Donc كي يبدا واحد émotionnel برشا, donc le cerveau droite هو اللي يكون ال score نتاعو ولا ال pourcentage نتاعو تكون اكثر من ال cerveau الاخر, bien sûr. سامحني. Donc هذه هي الفكره. Oui, madame Fatma, تفضل. Bien sûr. S'il vous plaît, في les deux extrémités, أقل من 100 وأكثر من 220, est-ce que ما يصيرش surmenage إذا كان ما فماش équilibre؟ ينجم يصير معناها surmenage؟ بالعكس تيجي نفسرلك مدام حاجه. Donc لهنا اذا كان العباد اللي نشوفوهم déjà معناها اللي هما ما همش كيفنا نحن. مثال par exemple تلقاه عبد qui excelle في حاجه، مثال par exemple joueur نتاع كوره، كلهم joueur ات نتاع كوره, mais فما un joueur نتاع foot. باهي, c'est bon توا؟ Ça va très bien. الحمد لله. Voilà. باهي, حبيت نقولها la dame, c'est que bien sûr, donc il y a عبد trop créatif. مثال par exemple, on va prendre Leonardo da Vinci اللي هو يعمل في les tableaux هذيك الكل. Donc هو لهنا il est trop في tout ce qui est imagination, tout ce qui est création, créativité. Donc هذاك باش نلقى le cerveau droite نتاعو هو c'est le cerveau dominant. Donc هذاك اللي نلقاه vraiment تلقاه 90 10. Donc تلقاه 90 في cerveau droite et 10 في cerveau gauche. Donc عبد اخر تلقاه مثال par exemple comptable. Donc ال comptable هذاك يتعامل برشا ديما مع الارقام والاعداد وحسابات والدنيا واحد وكل شيء, donc avec les chiffres, on va dire. Donc tant que هو يتعامل برشا مع les chiffres, donc انت بالهنا باش تلقاه هو اكثر في le cerveau dominant نتاعو باش يكون cerveau gauche et non pas le cerveau droit. باش تلقاه 60 70% plutôt que 80% تلقاه cerveau gauche et 20% cerveau droit. D'accord. Donc انا كنت نقول, voilà, donc قلت اللي بالعكس يا حبذا يا حبذا اذا كان فما donc un cerveau اللي هو كي يكون ال pourcentage نتاعو هارب برشا بال cerveau الاخر. علاش؟ على خاطر لهنا نوليو نحكيو على عباد اللي هما مش كيما العباد الاخرين. Donc je vais donner un exemple. مثال par exemple, j'ai donné plutôt l'exemple نتاع Leonardo da Vinci اللي هو اللي ياسر كان في la créativité, donc يرسم les tableaux نتاعو ناطقين وكل شيء, donc مش كيما les autres. Donc. اذا كان نحن نعملوا له un test ونحبوا نشوفوه معناتها ال pourcentage نتاع le cerveau dominant نتاعو شنو باش نلقى انا à peu près مثال par exemple ال cerveau نتاعو il est à 90% donc droite على خاطر هو في tout ce qui est créativité, tout ce qui est intuition, tout ce qui est imagination, on va dire, et باش نلقاه le cerveau logique نتاعو تلقاه في 10% à peu près. Donc لهنا كي يبدا عبد créateur, donc باش تلقاه ياسر اكثر في l'imagination. Mais par contre اذا كان ناخذوا l'exemple d'un comptable اللي يتعامل برشا مع الفلوس والحسابات والدنيا وكل شيء, donc باش نلقاه اكثر cerveau gauche que cerveau droite على خاطر c'est la nature de son métier, على خاطر اللي ما ينجمش يكون comptable وهو معناها le cerveau نتاعو مش automatiquement. راهو قد ما تخدم cerveau اكثر من cerveau الاخر قد ما باش تلقاه هو le cerveau هذاك il domine الاخر. اذا كانك انت معناها انسان عادي طبيعي عادي ما عندكش معناها كيما نقولوا نحن tu n'excelles pas في domaine عين باش تلقى روحك, donc باش تلقى plus ou moins un équilibre بيناتهم الزوز. Ok, j'espère que j'ai bien répondu à la question. Oui, c'est très bien comme réponse. Merci, c'est clair. D'accord, merci beaucoup. Donc voilà, donc فما Paul Ekman, Paul Ekman شنو قال؟ Donc c'est un philosophe aussi. Donc Paul Ekman قال: "It's easy to speak what you know, but knowing what your face express is much more difficult." شنو يحب يقول هنا؟ Paul Ekman يقولنا راهو ساهل باش تخرج من فمك كلام وباش تحكي اللي تحب عليه انت الكل, mais par contre مش سهل عليك اللي انت تتحكم في التقاسيم نتاع وجهك وتتحكم في ال langage corporel نتاعك انت. Donc هذاك علاش في ال discours donc نلقاو نحن لهنا اللي le langage corporel, langage du corps يمثل من ال message نتاعي 55%, وال ton de la voix و le rythme, ال ton de la voix الكلام اللي يخرج من فمنا donc يمثل كان 38%. Donc اذا كان نحط 55% donc langage du corps et 38% c'est le ton de la voix et le rythme et tout ça. Donc لهنا نفهم اللي le langage corporel نتاعي, langage corporel نتاعي اهم برشا من الكلام على خاطر الكلام نجمو حتى نكذبوا به, mais le langage corporel نتاعنا ما يكذبش. هذاك علاش Paul Ekman donc il a identifié sept سميناهم micro expressions. Les sept micro expressions هذوما ما ينجم الانسان يكذب فيهم. كيما شنو؟ كيما la joie الفرحه، كيما dégoût, donc كيما ال colère, donc كيما la tristesse، كيما la peur، كيما le mépris السخرية وكيما la surprise. Donc la surprise هذاك اللي نلقاوها ياسر عند الصغار كي تجيب له حاجه هكا باش ياخذها ولا petit cadeau ولا حاجه يقول لك واو. هذيك déjà الواو هذيك نلقاوها برشا عند الصغار, c'est la surprise. Donc كما يقول Paul Ekman, donc لهنا حاول ديما avec votre interlocuteur tu détectes l'état نتاعو, donc اللي هو ما ينجمش يكذب فيها اللي هو donc le visage نتاعو. Donc le visage نتاعو, donc عندنا des émotions اللي كنت نحكي لكم, c'est la joie, le dégoût, la tristesse, le mépris, donc la surprise وكل اللي هما donc هذوما les sept micro-expressions اللي qui ont été identifiées par Paul Ekman على خاطر هو عمل des études على العالم الكل. Donc ce soit هذوما ما يختلفوش فيهم اثنين، ما عندوش ما نقولوش على خاطر هو جاي من القاره الفلانيه ولا على خاطر هو في l'Afrique ولا خاطر هو في l'Asie. Non, c'est les sept micro-expressions هذوما عند الناس الكل. Donc اذا كانك فرحان، اذا كانك متغشش، اذا كانك حاجه قزتك، اذا كان حاجه ما عجبتكش، اذا كانك حاجه qui t'a surpris, donc انت la réaction نتاعك انت هذيا هي سميها Paul Ekman c'est le micro-expression هذايا اللي ça va refléter l'image de l'autre personne qui est envers toi. هنا انت déjà ديما ثبت في العينين، ديما ثبت في الفم، ديما ثبت في الخشم, donc ديما ثبت في التقاسيم. الوجه نتاعو malheureusement. Donc حضرت لكم les slides اللي يبينوا بالكدا معناها donc وين نجم نخزر pour identifier l'état émotionnel de mon interlocuteur. Donc malheureusement, donc mais par contre, donc نجم نحط لكم les supports هذيا, donc vous pouvez معناتها le partager. Donc vous allez trouver les informations اللي عطيتهم من الكل. Donc زاد كيف vous allez voir les micro-expressions هذوما, d'accord? كيما حكينا على cerveau droit, cerveau gauche, donc فما un autre cerveau اللي هو le cerveau reptilien, نسميوه نحن le cerveau reptilien هذايا. Donc le cerveau reptilien هذايا نلقاوها عند نحن الانسان. Donc لهنا نحب تشد في مخك ثلاثه حاجات: cerveau droit, cerveau gauche واللي تعرفهم شنو بالضبط. و avec le fichier qu'on va partager ensemble نتاع le support de ce cours là تو تعاود تقراه وتوا تزيد تثبت فيه بالكدا كي ماكش فاهم حاجه, bien sûr. Donc ça va éclaircir les idées نتاعك. وفما le cerveau, ce qu'on appelle le cerveau reptilien, اللي نلقاوه chez l'homme الانسان وزاد كيف كيف chez الحيوان. Donc زاد كيف كيف نتقاسموا, c'est le cerveau reptilien. Le cerveau reptilien هذايا شنو بالضبط؟ يقولنا en cas d'agression, وقت اللي نتعدي ولا نواجهوا agression, donc ولا خوف مثال, par exemple خوف ولا agression, attaque ولا حاجه كيما هكايا, donc الانسان avec ce cerveau, le cerveau reptilien هذايا, donc يعطينا يا اما fight or flight. يعطيني le cerveau نتاعي يقول لي عندك حاجه من الاثنين: يا اما تهاجم، تهاجمني مثال par exemple، يا اما نهاجم، يا اما معناها fight، يا اما flight معناها اهرب. Donc لهنا le cerveau هذا, c'est le cerveau reptilien نتاعنا. Donc هذاك علاش فما عباد اللي تلقاه مثال par exemple ما عادش يهز عليك التليفون ولا انت تكلموا même pas يجاوبك. Donc هذيك source نتاع fuite, donc هو هرب من المواجهه. Donc هذيك c'est le flight. Donc هذا le cerveau reptilien هذا en cas d'agression يا اما نهرب يا اما نواجه. Donc ولا عندي هذيك علاش ساعات واحد مثال par exemple يجي يواجهك ولا يجي يحكي لك حاجه, donc automatiquement تلقى روحك عملت fight، وليت تهاجم فيه، وليت تاغريسي فيه. Donc علاش automatiquement؟ على خاطر le cerveau نتاعك reptilien وقتها خدم. Donc نحن لهنا الصراعات نتاعنا ديما le cerveau كيما نقول ديما c'est le cerveau gauche. علاش le cerveau gauche؟ على الاخر donc يلزم يبدا عندي un surcontrôle من le cerveau gauche نتاعي، على خاطر tant que نتبع le cerveau gauche نتاعي, tant que انا ماشي في ثنيه صحيحه. ديما le cerveau droit فيه l'émotionnel, donc فيه المشاعر والاحاسيس وكل. Donc هذيك المشاعر والاحاسيس وكل, donc ديما يخليني نحن و tant que انا نحن, donc je vais pas, on va dire, on va pas prendre la bonne décision. زاد كيف كيف le cerveau reptilien هذايا اللي هو يقول لي يا اما fight or flight، اذا كان زاد كيف كيف نتبعو نلقى روحي مانيش ماشي dans la bonne voie. Donc ديما نحكم العقل، العقل اللي هو cerveau، هما الكلهم ال cerveau, mais ديما le cerveau gauche. قد ما تحسبها، قد ما تمشي ب le cerveau gauche, donc قد ما خير برشا. Donc on part sur une base, on va dire, solide. Donc فما حاجه اللي اسمها les métaprogrammes. Donc كيفاش انا باش نبدا نوصل للحاله اللي انا نولي نستخدم اكثر le cerveau gauche? Donc à travers شنو؟ À travers les métaprogrammes. Les métaprogrammes هذوما هما اسئله يتسال تسالهم بينك وبين روحك باش تولي تحكم le cerveau gauche اكثر من les cerveaux الاخرين. مثال par exemple عندي une question اللي تقول، question هذيا: est-ce que vous êtes plutôt optimiste ولا vous êtes plutôt pessimiste? انت متفائل العاده في حياتك ولا انت متشائم في حياتك؟ Donc posez-vous la question. فما une autre question اللي تقول لك: est-ce que vous êtes plutôt dans le passé, dans le présent ولا dans le futur? Donc vous vous posez la question: est-ce que انا بيني وبين روحي، est-ce que ال passé هذا شنو يمثل لي، le présent هذا شنو يمثل لي، و le futur هذا شنو يمثل؟ D'accord. Donc اذا كان نقول لك اعطيني pourcentage، انت قداش في ال passé، انت قداش تعيش في ال passé، انت قداش تعيش في ال présent، وانت قداش تعيش في ال futur. اعطيني pourcentage على 100%، قسمها لي ما بين passé، présent et futur. نرجع ل 11. Est-ce qu'on a des interactions 11? Oui, معك. Est-ce qu'on a des interactions? Oui, نقرا لك les commentaires لحظة. Donc, la question de tout à l'heure avec Madame Fatma. J'accepte votre réponse, mais je suis vraiment pas d'accord à discuter dans une autre occasion. إن شاء الله نشوفوك معنا Madame Fatma في les réunions, oui. سي أيمن، هو هيمنة جزء من العقل على جزء ينجم يكون مربوط بالوضعية اللي العبد فيها. الحقيقة نستعمل في كلا الجزئين حسب الوضعية اللي نعيشوها واللي نتحكموا فيها. D'accord. باهي. 50% في الماضي، 50%، يعيش 50% في الماضي، 50% في الحاضر معناها. D'accord, ok. Je vis toujours l'instant présent بالنسبة للمنيب، bien sûr منيب لازمك تعيش l'instant présent، ولا شنو هذاك؟ C'est normal. Le présent. D'accord. Le passé 10%, le passé 10%. ماهوش كبير. أنس، بربي كان si vous pouvez régler le problème de son. صوتك انت واضح على فكرة، معناها ça va، نجم تكمل. باهي. D'accord. Et donc, أعطينا une question. Donc, comment on est en train de vivre? Est-ce que je suis en train de vivre dans le passé, voilà, dans le présent, voilà, dans le futur? هكا ولا؟ أي، donc عندنا سي أيمن جاوب، bon، 10% مستقبل، D'accord. 40%، 50% في الماضي، voilà. باهي. Très bien. Donc, إذا كان نقولوا، donc si on pose la question autrement, donc le passé, qu'est-ce que ça me représente? Le futur, qu'est-ce que ça me représente? Et le présent, qu'est-ce que ça me représente? Donc, voilà. Le passé, بالنسبة لنا نحن qui est des êtres humains, donc فيه les souvenirs نتاعنا. Donc les souvenirs نتاعنا اللي هما فيهم الباهي وفيهم الخايب bien sûr. Mais إذا كان أنا باش نقعد نعيش في ال passé، donc ال passé زاد كيف كيف فيه العباد اللي كانوا معانا و le jour اليوم ماهمش معانا. إذا كان باش نقعد أنا ال pourcentage الكبيرة في ال passé، que أنا لهنا مانيش قاعد نقدم في حياتي بالكدا. علاش؟ على خاطر les souvenirs هذوما باش يجبدونا التالي، وال expérience اللي هي par exemple une mauvaise expérience وكل شيء زاد كيف كيف باش اذا كي نقعد ديما نخمم فيها وديما je me fie كي من الحكايه اللي صارت لي هذيك وكل شيء، واذا كان انا نقعد نعيش بها، donc الحكايه هذه باش تاثر لي على حياتي. Le présent, qu'est-ce que ça nous représente? Le présent, ça nous représente le moment présent هذايا، الوقت الحاضر هذايا. Donc اللي أنا نعيش به، اللي أنا قاعد نعيش فيه. إذا كان bien sûr نعيش كان في ال moment وما نعيشش avec le futur وما نعيشش avec le passé. Donc عبارة على الحاجة الأولى اللي بدينا بها ال formation تاعنا من الأول، قلنا إذا كانك باش تعيش كيما اليوم كيما غدوة، تاكل تشرب ترقد، donc هذا اش معناها أنا نعيش كان بال présent. Donc ال passé فيه جانب من ال souffrance نتاعنا، le présent نتاعنا هو le temps réel هذا اللي نحن قاعدين نعيشو فيه، و le futur نتاعنا هو. C'est notre vision, c'est notre projection. إذا كان أنا نعيش كان في ال futur، إذا كان نعيش كان في ال futur، donc bien sûr, donc باش نقعد ديما نجري على غدوة، ديما je suis pas satisfait بالحاجات اللي عندي، ديما وانا نخمم كان في غدوه، وديما نقول شبيني ما عنديش، وديما نقول وقتاش باش نعمل، وديما وديما ديما ديما. Donc هذايا وقتاش؟ وقت اللي انا نخمم كان في ال futur. Oui. نسمع فيك، ça va. Donc نحن كنا نحكيو على le présent, le passé et le futur. Donc le présent، اذا كان باش نعيش كان في ال présent، عباره على ناكل ونشرب ونرقد. اذا كانك باش نعيش بال présent ولا باش نعيش plutôt dans le passé، يكون ال pourcentage نتاع le passé كبير، par exemple, on va dire donc passé 60%, présent 20% et futur 20%. Donc انا لهنا عايش 60% بال passé، donc باش نلقى روحي ديما عايش في ال souffrance، ديما عايش في الحاجات، les souvenirs نتاعي اللي ما تخلينيش نقدم بالقدا، donc ما تخلينيش نقدم في حياتي. نقول لا، البارح خير، donc البارح خير، البارح مش كيما اليوم. Donc ما نبداش عندي une vision claire، وديما نلقى روحي حاجه toxique وحاجه اللي هي تجبد فيا التالي وما تخلينيش نقدم. اذا كان باش نعيش كان بال présent، donc عباره على ناكل ونشرب ونرقد. واذا كان باش نعيش ال pourcentage الكبيره في ال futur، donc باش ديما نبدا مانيش راضي على روحي، ديما نلوج، نخمم في غدوه، donc ديما مانيش مرتاح في مخي. Donc لهنا نعطيكم une méthode ولا façon تعيش بها، تخليك تعيش مرتاح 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 على الاخر، اللي هي شنو؟ اللي هي عيش كأنك تسوق في كرهبة. Qu'est-ce que ça veut dire تسوق في كرهبة؟ Donc انت قاعد تسوق في كرهبة، vous êtes au moment présent. انت تسوق في الكرهبة، انت في le moment présent. Bien sûr عندك انت destination ماشي لها، ماكش قاعد تسوق وكاهو لا. Donc انت لهنا عندك بلاصه تحب توصل لها، donc البلاصه اللي تحب توصل لها هذيك c'est votre destination، donc البلاصه اللي انت ماشي لها. Donc نعيش كايني نسوق في كرهبة au moment présent، انا قاعد نسوق، نعرف روحي وين ماشي بالضبط. Donc j'ai tracé la destination تاعي، donc le point اللي نحب نوصل له، donc je le trace باش que هكاك انا je puisse arriver l'objectif اللي حطيته، que j'ai tracé. Et en même temps, à chaque fois عملوا لنا un rétroviseur في الكرهبة، وال rétroviseur هذايا، donc à chaque fois نطل ونخزر نشوف le rétroviseur هذايا، نشوف شنو الحاجات من ال passé نتاعي. علاش؟ على خاطر كيما ال passé نتاعي فيه ma souffrance، كيما زاد كيف كيف ال passé نتاعي فيه mon expérience. Donc كي نقول انا mon expérience، العباد اللي عديتها عليا، العباد اللي تمنيكت عليا، العباد اللي تحايلت عليا، العباد اللي كذا كذا كذا، l'expérience اللي on tire، نحن on tire à travers le passé de l'expérience. مثال، par exemple، يجيك واحد يقول لك، je vais dire n'importe quoi, un exemple هكاك وكا، يجيك واحد يقول لك يا سلفني فلوس ترجعهم، سلفته فلوس et finalement ما رجعهم لكش. Donc ça y est, c'est bon, donc on a dépassé، وليت نعيش في اليوم، بعد وليت نعيش في غدوه. Mais ok, c'est bon، عدى عليا. Mais le jour J، في ال futur، اذا كان باش يعاود يجيني باش يقول لي عاود سلفني فلوس، نقول له ليه دويل. علاش؟ Parce que on tire des leçons من ال passé نتاعنا نحن. Donc on tire des leçons. Donc هذايا هو كيفاش، اش معناها à chaque fois وانت تسوق في الكرهبة، اغزر le rétroviseur وشوف et tirer des leçons من ال passé نتاعك. ما تخليش ال passé نتاعك يجبدك على الاخر، ما تخليش روحك ال futur نتاعك يجبدك على الاخر. عيش في ال présent، حط une destination ماشي لها، donc حط un objectif لحياتك باش توصل له، et en même temps tirer des leçons من ال passé نتاعك، والحاجات اللي تعداو عليك في ال passé ما تعاودش تخليهم يتعداو عليك في ال présent ولا في ال futur. Donc لهنا عندنا des types de personnalité. Les types de personnalité هذوما اللي يعيشوا معنا. Donc باش نعطيك quelques types de personnalité وكيفاش. Donc نتعاملوا معاهم. Donc هذا ينجم حتى ينفعكم حتى في التعليم. Donc عندنا l'activité ولا la personnalité anxieuse، اللي هو العبد ولا الانسان اللي ديما متقلق وديما ماهوش خايف، donc ديما خايف. Pour elle, chaque situation, donc chaque circonstance de la vie s'avère une source de danger. Donc العبد اللي متقلق برشا وديما خايف برشا، donc العبد هذاك on doit toujours le rassurer. ديما حاول tu le rassures, pratiquer un humour gentil. Donc حتى كي نفدلك معاه، donc نفدلك معاه بحاجه gentillesse، ما تزيدش t'alimenter ال peur نتاعو ولا l'inquiétude نتاعو، d'accord? Donc n'alimentez pas son inquiétude et utilisez le scénario du pire pour l'aider à relativiser. Donc هو ديما خايف لهنا وكل شيء، يقول له برا كان جيت هكاك ولا عادي، ما تخافش على الاخر ولا ما تحط شيء في بالك، وديما tu relativises le scénario le plus pire. فما la personnalité هذه l'histrionique. Donc la personne histrionique est habitée par un intense désir d'être le centre d'attention qui va jusqu'à utiliser la dramatisation. Donc هذه العبد l'histrionique، هذه العبد اللي يحب ديما يكون هو c'est le centre d'intérêt نتاع العباد الكل. Donc العباد تبدا تحكي عليه، donc يحب ينجم يعمل اي حاجه rien que باش يكون le centre d'intérêt de tout le monde. ينجم حتى il peut utiliser la dramatisation، يبكي ودنيا ومظلوم ودنيا واحد وكل شيء، alors que هو مش صحيح. ينجم utilise la théâtralisation, donc حتى يبدا يمثل وكل شيء ولا le charme pour être sous les regards des autres. هذه l'histrionique. Donc comment on نتعاملوا معاه? Donc ne vous moquez pas, évitez de rentrer dans les tentatives de séduction. Donc هذه يحب ديما ياثر على العباد، donc انت لهنا قد ما ديما تحاول tu l'évites وما تدخلش معاه في les tentatives de séduction تاعو. هو يبدا يبكي لك ويقول لك راهو صار لك كذا وكذا، حاول ديما ما تتعاطفش معاه. Montrez-lui qu'elle compte pour vous tout en fixant les limites. اعطيه ال valeur نتاعو mais toujours on fixe des limites معاه. La personne اللي هو dépressive. Donc هذا زاد هو بيدو كيما l'anxieux. Elle pense avant tout aux difficultés. Donc ما ينجمش يقدم في حياته، ديما كي يجي باش يقدم ديما يحاول روحه يلقى روحه en difficulté. Il n'est pas sûr de lui-même. Donc العبد هذايا ne lui dites pas de se balancer. ما يلزمكش تقول له ولا ما تقولوش ايا شبيك ديما هكا، ديما قلق، ديما خايف، ديما كذا، شبيك، فيق على روحك. Non, il ne faut pas dire ça, mais recadrer positivement. Donc recadrer positivement، قول له اذا كان تعمل هكا ولا اذا كان تعطيه des sources هكا، par exemple كي تقول له اذا كان تمشي في التمشي هذايا راهو يكون لك خير و tu auras un bon résultat. Donc il faut toujours recadrer positivement. Donc faites preuve d'empathie. Donc l'empathie, c'est se mettre à la place des autres. Comment réagir face à borderline? هذا العبد اللي يكون يتحول ولا نقولوا عليه نحن يجي، donc يوصل حتى à certains moments، donc يولي عنده on peut ici parler de véritable rage. Rage هو الكلام، عافينا وعافيكم الله. Donc العبد هذا زاد كيف كيف، donc يكون من l'extrême لل extrême. كيفاش نتعاملوا معاه? Poser des limites et des règles. Donc, on doit poser avec cette personne-là des limites et des règles باش هو هكاك يكون cadré وما يخرجش على les limites نتاعو. Donc cadrez vos entretiens, quoi qu'il arrive, gardez le lien. Donc quoi qu'il arrive, ديما gardez le lien avec cette personne-là. Ne vous mettez pas en colère. كان يعمل حاجه ولا يعمل une réaction ولا juste هكا يحب يوري روحه قدام العباد والدنيا واحد وكل شيء، ne vous mettez pas en colère. ما تنرفزش، علاش؟ خاطر il sait toucher la faille. Donc يعرف اللي الحاجه هذيك نرفزتك واللي il te provoque بالعني. Donc انت vous devez aider à la mentalisation. Donc, qu'est-ce que ça veut dire, aider à la mentalisation? Donc, ديما حاول تخليه يفكر، t'incites اللي عنده الفكر نتاعو، donc نحط له حاجه اللي هو ديما يخمم فيها. Que تتنرفز ولا تتقلق من اللي عمله parce qu'il sait détecter les failles. Donc, comment réagir face aux dépendants? Donc, le dépendant هذايا العبد اللي ما عندوش confiance في روحه، العبد اللي هو toujours il a besoin des autres ou il est surévalué. Donc, ايش يعمل بالضبط؟ Donc, avec cette personne-là, ne faites pas à sa place. إذا كان عندك في القسم ولا حاجة ما تعملوش exercice في بلاصته par exemple, mais ديما حاول تكادري. Ne faites pas à sa place, demandez-lui toujours son point de vue. شو رايك كي نعمل هكا ولا نعمل هكا ولا نعملوا هكا مش خير برشا؟ Donc باش يعطيني un résultat خير برشا. Donc renvoyez le ولا la à ses responsabilités. Donc c'est votre devoir. Donc يلزمك tu dois réussir. يلزمنا نencourageهم، يلزمنا نعطيهم l'énergie positive. Ne le rejetez pas. ما تقولوش امشي عليا واخدم وابعد. Non, c'est pas ça. Narcissique, donc narcissique هو ال personne اللي عنده الاناء كبير برشا. Donc هذه comment se comporter face au narcissique. Donc il faut valoriser le. تعطيه قدره, ok. Donc soyez vigilant à la manipulation. Donc narcissique ديما يستعمل manipulation. Donc رد بالك من manipulation de la personne narcissique. N'accordez pas des faveurs que vous ne souhaitez pas. ساعات le narcissique يخلينا ينسيتينا باش نخليوه نحن نعملوا des faveurs. Donc حاول ديما ne l'accordez pas des faveurs. Ne vous attendez pas au donnant donnant. ما تقولش تنعاونوا مثل par exemple تو هو المره الجايه كي نستحقوا يعاوني. Non. Donc le narcissique, il pense que à soi seul, donc لهنا, mais il pense pas aux autres. Donc ما عندوش le concept du gagnant-gagnant ولا donnant-donnant، اللي عنده كان ياخذ ما يعطيش. Respecter les usages et les formes. Donc on va terminer avec deux autres personnalités اللي هما schizoïde. Donc c'est très mal à l'aise en société. Il aura tout naturellement un fort penchant pour la solitude. Donc, la personne qui ne se socialise pas trop, ما يحبش العباد، ديما يجبد روحه، ديما وحده, donc il ne cherche pas la compagnie. Donc, comment réagir face aux personnes schizoïdes? Apprécier ses qualités silencieuses. ما تقولش شبيه هذا يجبد روحه وشبيه ديما ساكت وشبيه ديما ما يتكلمش وتولي تحاول تدزو بالسيف. Non. Donc, apprécier ses qualités silencieuses. Donc, parfois, donc, le silence, c'est une qualité. Anticiper, planifier, éviter trop d'émotions. ما تدخلش معاه في l'émotionnel برشا وكل شيء. Garder le contact même s'il met la distance. حتى اذا كانوا يبعد ولا ما يتكلمش ولا ما يصبحش، فما عباد يقول لك صبحت عليه وما صبحش عليا، ما يسالش. هذيك c'est sa personnalité, donc ال personnalité نتاعو هكاك, donc on doit l'accepter tel qu'il est. Donc لهنا ما نصعبوهاش على رواحنا ولا ما نقولوش شبيه هكاك. Non, نحاولوا ديما on apprécie ses qualités silencieuses ونبعدوا على l'émotionnel برشا et on garde le contact معاه على خاطر les personnes هذوما اللي كانك si tu gardes plus le contact هو بالغادي اللي donc ما عادش يكلمك و il va donc couper carrément le contact. On va finir par cette image, ان شاء الله ما عندكمش منها برشا. Donc comment réagir face aux sociopathes? Donc sociopathe se caractérise par un total manque de respect. اللي ما يقدر حتى حد. Donc il se caractérise par un total manque de respect, tant des autres que des règles. Donc لا il respecte لا les règles, لا les autres, لا la loi, لا حتى شيء, لا la vie en société. Donc très instable et très indiscipliné. Donc éviter la confrontation. Donc حاول ديما تبعد من الاحتكاك معاه. Donc لهنا ما نعطيوش عينينا، ما نعطيوش برشا ودنينا، donc نحاولوا négliger, autrement dit éviter la confrontation. Cadrez vos entretiens وقت تبدا معاه. Donc cadrez vos entretiens, ne tombez pas dans la familiarisation. ما كيما نقولوا نحن بلغتنا العاميه ما نطيحوش قدر معاه، donc يولي donc familier, donc عباره على واحد من ال famille نتاعنا. Non. Donc on doit toujours garder nos limites نتاعنا معاه. Ne vous mettez pas en colère, زاد كيف كيف, ne vous mettez pas en colère, car elle sait toucher la faille et cela l'apaise. Aidez toujours à la mentalisation. ديما نحكموا تفكير العقل نتاعنا. Donc le cerveau اللي قلنا عليه le cerveau gauche. ديما حاكم le cerveau gauche في الحديث معاه. Donc نبعدوا على tout ce qui est cerveau droit, tout ce qui est émotionnel. On va finir par ces slides هذوما. Donc les slides هذوما, c'est la perception à la réalité. شكون فيكم قاعد يرى les images هذوما يتحركوا؟ ما نعرفش كيف فما فيكم شكون قاعد يشوف فيهم يتحركوا. Oui, يتحركوا نجم يشوف فيهم. D'accord, ok. Donc la perception à la réalité كيفاش انا نخزر. Donc les images هذوما قلت لي انت ترى فيهم يتحركوا, peut-être que فما il y en a d'autres اللي يشوفوا فيهم يتحركوا, alors que la réalité اللي هما ما يتحركوش, ce n'est qu'une illusion. Donc ce n'est que une illusion. Donc la perception à la réalité, زاد كيف كيف l'éléphant هذايا مقبله بدينا بال éléphant توا باش نختموا بال éléphant زاد كيف كيف. L'éléphant هذا donc à peu près قداش عنده من patte, قداش عنده من ساق؟ Donc باش تتفاعل معايا انت انت شويه. Bon, a priori عنده خمسة, a priori مثلا بداية. A priori عنده خمسة قالت لنا أختنا أنس, alors que ما فما حتى éléphant يا أنس اللي عنده 5 pattes. L'éléphant هذايا عنده كان 4 pattes, mais زاد كيف كيف c'est une illusion. تشوفهم خمسة ولا تشوفهم ستة, mais réellement إذا كان bien sûr أنا باش نبعث لكم ال support, donc انتم من بعديك احسبوهم تلقاهم أربعة مش خمسة. Donc ce n'est qu'une illusion. Donc في الفوتو هذايا, donc ال cercle الداخلاني, ال cercle الداخلاني فما عندنا اليمين وعندي اليسار, ال cercle الداخلاني نتاع اليمين وال cercle الداخلاني نتاع اليسار, à peu près انه اكبر, est-ce que اللي هو على اليمين ولا اللي هو على اليسار؟ Donc ناخذ ال réponse نتاعك انس. Bon, الحقيقة ال jeu هذه نعرفها اما غير اللي عندي اكبر البداية. عمل روحك ما تعرفيش انس, عديها عديها. En fait, je crois que c'est la même taille. Mais finalement, هما ils ont la même taille, mais زاد كيف كيف c'est une illusion. Donc juste نختموا مع ال slide هذه, les points اللي هما في الوسط, les points اللي هما في الوسط اللي يعملوا les intersections تاع les lignes هذيكم. Donc à peu près, est-ce que تراو فيهم كحل ولا بيض؟ Donc نحب les interactions تاعكم, كل واحد يقول لي كحل ولا بيض كيفاش قاعد يراو ولا كحل وبيض الزوز. Blanc. D'accord. فما شكون يرى فيهم noir؟ هذا فيهم عاملين de l'ambiance واحد animation. عاملين animation ترى فيهم عاملين animation. D'accord, très bien. En fait, finalement, donc, هما بيض ما همش noir. Donc, زاد كيف كيف هما بيض وما همش noir, mais c'est une illusion. Donc, زاد كيف كيف العينين, donc c'est une illusion على خاطر كيما حكينا قبيله اللي نشوفوا بعينيا, donc هذاك يدخل في le bloc نتاع الحواس الخمس وكل. Donc نشوفوا لهنا اللي فما برشا حاجات كي نحطهم sur le plan réel نلقاهم غالطين على الاخر. Donc نحب نقول لك انا لهنا نحب نقول لك c'est très simple, c'est notre vie, notre vie elle est comme ça. عندنا برشا حاجات باهيين, عندنا حاجات à améliorer, عندنا حاجات اللي نحن صحاح فيهم وفما حاجات اللي نحن ماناش صحاح فيهم واللي غيرنا هما صحاح ونحن هما الغالطين plutôt. Donc voilà, donc يلزمني ديما نعيش ونفهم ونتعلم اللي ما فماش كان انا صحيح وغيري هو الغلط, اللي ديما نحاول. نقرب وجهات النظر ونحاول نشوف الشخص هذاك علاش، قبل ما انا ندخل في tout ce qui est émotionnel ولا ويحبني ويكرهني وكذا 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 وكذا، هذاك اللي يخليني ما نعيش sur une base solide, d'accord? Mais خليني نحكم ديما العقل ونحكم ديما المخ، ونقول le cerveau اللي هو gauche هو اللي يمشي اكثر logique. اجا نشوف السيد هذا علاش قال الكلام هذا، ولا اجا نشوف الانسان هذا علاش فكر بالتفكير هذا، بالكشي هو فما حاجه في تفكيره اللي انا ما ريتهاش. Donc tant qu'on pose des questions كيما قبيله بالكل، donc ما نقولش نجم ولا ما نجمش، on pose des questions. À travers ces questions là, donc ça va éclaircir le chemin نتاعي, ça va éclaircir les idées نتاعي, donc ça va éclaircir le انا وين ماشي بالضبط. Donc posez toujours des questions. À travers ces questions là تتبدل حياتك. À travers ces questions là تشوف une nouvelle vie et تشوف finalement la deuxième vie اللي حكينا عليها الفيلسوف chinois. Je vous remercie infiniment اللي انتم كملتوا معنا cette session de formation, bien sûr avec les problèmes اللي لقيناهم في tout ce qui est حاجات liées à la technologie. يعطيكم الصحة الكل. Ce n'est qu'une initiation, bien sûr, donc peut-être bien on peut programmer d'autres sessions de formation, oui, تكون bien sûr الإفادة كبيرة كبيرة برشا. Donc, je remercie infiniment الصبر نتاعكم donc على les conditions اللي تعرضنا لهم اليوم. Je remercie aussi Madame Ons Dabi pour sa générosité, sa patience et son professionnalisme. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة الناس الكل et à la prochaine. On vous remercie pleinement. À notre tour, les participants, ils sont très contents. Ils vous disent que c'est une session formidable. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et est-ce que vous allez passer le pas? بالنسبه للعباد اللي قعدت معنا، bien sûr كيما وعدتكم الاول، donc vous aurez le e-book, donc gratuit هذاك زاد كيف كيف comment avoir la main sur ma vie، وزاد كيف كيف donc نولي نبعث لكم زاد كيف كيف les slides هذوما, bien sûr, donc vous pouvez lire le support هذا donc à tête reposée. العاده انا ما نعطيش support نتاعي، على عزازتكم وعلى طول بالكم وعلى ال patience اللي عندكم، ويعطيكم الصحة محليكم الكل، وعلى l'interaction اللي صارت بيناتنا. Donc انا je vous envoie le support مع madame أنس الذهبي. Merci beaucoup tout le monde. Merci, merci, à la prochaine, merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est moi.